463. Ringphāmeisei. Ringphāmeilu. Mibing rāzang mamanda, ithum atamnala tākahaiwui athishurda program hi mathang mathang zattākhavai sāhaosei. Arui ngashunwui khokharum ranye hithāda chitheimida leiye. Thanmei yaruiwobing, haokaphok laa ithumna lākui KKL number li 333 chi sāngarumra. Haokaphok seihā hi Chairperson BWS Nungo Aze Baptist Church, ningkashi pāngran hi Women Department na khuimilira, chiwui thili masot laa hi mathang mathang khare sāda Shungri BWS, kakhaneli Phalang BWS, kakathumali R Langli BWS hina khuimira. Chiwui thili ajawui ithumwui khayāshik paiya kasatsangmi Miss Thotrinphi A Chihui, Women Secretary NTNBA na khuimira chieina. Arui ithum saikorana khayākashi eina nganingkada haokaphok laali KKL number 333, haokaphok seihā hi Chairperson BWS Nungo Aze Baptist Church na rāsāmiranu. sāsa. ETNBA Women Department First Triennial Gathering wui program sākahai ungshung khangasaka reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, nali ningkashi kachungkha midalei. ETNBA luiramli leida khaleiya society kachivana nali seihā sai. Ithumwui Triennial Conference hapkakhano maleilākla, okathuiwui siphan zingrot, kakhanang kakazā, kala raikhon raikhatwui eina shekakhut maleilākla ungshung ngasakmilu da pokahai, aja ithumli samphang ngasakhaoda Proho nali ningshi kachangkhatda. Women Department na mathuk ngasakmiluishilu da tuikui motto sākahai chili tammibingna ithumli mathālāk eina tammihaira. Tammikahaiya, chishutmikahaiya raobingwui tungli makhavāta sokhami chi tāshungmida, athumwui phasā khamathāla ngarumsangmida, okkapai mirinla ngarumsangmilu kaji ithum saikorawui seihā kasāna. Kala ithumli mathālāk eina tammikahai chi ithumna ngacheikhuida, mathukkhamei mirinli okthuivāda, ithum akha eina akha, society akha eina akha, church akha eina akha, department akha eina akha, ningkha, yangkha, khokha sāda, ithum mashit manaomeida, Varivara nawui otram khangatha, sheba otram khangathali, phasā rinchongla, manglā rinchongla, khayākakhameiya kala malingkhameiya association akhala ngasāka. Ithumna program sākahai chili nana zangmida, ithumwui ranye saikora nawui mayākhami alungli tacham taram eina zatra mamanda mathang mathang kupsang mamanhaira. Arui ngashun atam hitharanlila ithumna conference hall li zanglaga nali masot khamili sharuk khuimikida khaleiya rao saikorali somilu, kala items ngatei ngateida khuikakāli perform rāsāmikida khaleiya rao saikoralila somilu, kala gathering hall li rākazip kahaiya shanao mayarnao nali shitkasanga mi saikoralila ngaraikacha sokhami chi tāshungmiserda, ngashunwui program hi kaphāwui lungli chingri eina singkashap khavai rimeikapta napāngli horsangmida rāthanmilu da, ithum saikorana khayākashi eina Avā Varivarawui mangāli, ishāmei Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Haokaphok seihā sāmili kachungkha ningshira. Ara ithumna atam hi ningshi pāngran khuikhavai sāsa, chieina Women Department na atam rākhuimiranu. Ishiwui conference hi zatda mamanlaga, ringphā mamanda khalei theilaga, Varivarali kachungkha ningshiya. Aruila ithum ningkashi pānglan kala introduction sākhavai leihaokida, teomeikha ithum latluida sāngarumkhavai sāsa. Matailāk eina arui ngashun ithumli kasatsangmiki kaji North wui Women Secretary Miss Thotrinphi A Chihui rāzangmida lei, kala ali ngasoda ashiwui Women Executive Committee, NTNBA Women Department wui achon KA Cecilia la rāzangmida lei, kala anili ngasoda ashiwui driver ashang Chingjaroiwui eina ashi kathum hithāda ithumwui conference li rāzangmida leiya. Ningshi kachangkhat kaji hi hāngngaiya. Ithumwui program mapung phākhavai chiwui vang eina ithumna khangahot atam chitharanli, kapo atam chitharanli, North wui NTNBA Women Department wui Women Secretary Miss Thotrinphinala mathān tutup mayākhami chiwui vang kachungkha ningshiya kaji hi hāngngaiya. Thotrinphilila Varivarawui sokhami chi tāshungmiranu. Ithum zakmai thāda nganingkalaga hishong shokngasaklaga ithumwui pānglannao chi mingaiya, ithumwui ningkashi pānglanna, kateonao manga, kha ishi ETNBA Women Department nala leishida leiya, North li katomda lei kajiwui sakmai sāda, ishiwui pānglan kateonao chi mingaiya, Miss Thotrinphinala mangāshong rāda rākhuimiranu. Ali ngasorāmida khaleiya K.A. Cecilia, Executive Committee sāmida khalei NTNB Women Department wui anala, ishi kateonao manga, thāda ningshiya, rāngarumkhamiwui kaji hi mingaiya, achonnala shongshok khuimiranu. Anili thanrāmida khaleiya ashang, gari singmida khaleiya ashangnala leida leiakha shong, kateishiwui, kateonaowui leikashi pāngran chi kākhuimiranu. Ningshihaira. Nathumli thāda rākhangarum khami, ithumwui vangva sokhamina kaji hi hānglaga tangka, ningshihaira. Ara masot laa nganaosa. Masot laa hi khare sāda Shungri Baptist Women Society na khuimira, kakhaneli Phalang, kakathumali Arlangli. Brian atam theiser leira chang. Akhon chi husky sālaga laa kasā kaphok by name na English laa sāya. Awui akhon chi husky sāya china ithum vākwui local wui mi akhanala stage li laa kasā china. Laga awui akhon chi Brian atamli ngaruikahaina. Khamong shok china amei ngalānao akhana yang, nawui akhon chi Brian atam ngaruinaiya da hāng chila. China ngaruingai mo. Ha, kathāi da hāngi chi. Brian atamli ngaruingai vangna chi, ya. Okay, laa hi mathang mathang ithumna nganākhavai sāsa, mathang mathang khuimilu, Shungri Women Society, Phalang, chiwui thili Arlangli. Jishuwui lukhamashan hi ina theikhui phalungrali, iwui vang thikhami hila mibinglila chitheirali. Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya ina mataida theikhuingai. Jishuwui kathara tui hi ili tamkhuingasakmilu, manglāna tamchitheimida ili theikhuingasakmilu. Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya ina mataida theikhuingai. Jishuwui khamataiya tui iwui khavātnao sāmida, awui akhon chi shāchingda ina ali ngavapchingra. Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya ina mataida theikhuingai. Prohowui khangam pamkhong chi ameiwui shāngkha matai hi, kazingramwui matai kasang khikha machān sampaimana. Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya ina mataida theikhuingai. Iwui manglā ringphākhailāk haowa, kazingramli khalei Ishāvāna, ili khami awui Bible chili, Jishu ili leikashi kapihai, khamataiya Jishuna leishi, ili leishi, ili leishi, khamataiya Jishuna leishi, Jishuna leishiya. Ali malaihaida pāhailala, iwui kazatzatli leishimiching, awui leikashi chi phaningungda, mikli chara tāda ina latung, khamataiya Jishuna leishi, ili leishi, ili leishi, khamataiya Jishuna leishi, Jishuna leishiya. Inala akha sātheisi kaja, awungawui tekhamatei theithang, Jishuna ili leikashiwui tui, laa eina khararchan ina hāngra, khamataiya Jishuna leishi, ili leishi, ili leishi, khamataiya Jishuna Masot laa sāmibingli kachungkha ningshire, nathumna, nathumwui sākathei chieina khon khamathā chieina sāmida, khangahān mangwui ning eina maningla, kha Varivarali masotmilaga, service lumngasakda khalei saikora hiwui vang ningshire kho kaji chi hāngngaiye. Arui ithumna kasat kasang hi atam khuikhavai sāse, chieina ajawui ithumwui kasat sangmi Miss Thotrinphi A Chihui, Women Secretary NTNP na atam hi rākhuimiranu. Eastern Tangkhul Naga Baptist Association Women Department wui first Triennial Conference li rāzangkahaiya delegates bing kala matailāk eina aja hiwui speaker sāmida khalei, resource person sāmida khaleiya, kala ETNP Women Department wui kachānva, khokha sāda khaleiya, ithumwui leikashiya Miss Yaopei, kala awuiwui apāng sāmida khaleiya executive bing, kala aja host sāmida khaleiya hostess wui, ithumwui leikashiya Ojā Moon, ana apam hili pamlaga North Luiyamwui eina ETNP wui apam hili rālaga, yao homting singlaga, singtheilāk eina singda leiye kajiwui paolu shālaga tarākha ringphāye. Kala iwui ringkaphā ningkashi, kala ningyāng khaung hi, ETNP Women Department wui executive bing, kala hostess, kala ETNP wui executive secretary, awui zuk matheithura, iwui khayākshi saikora hi ngaraichāda nathumli mida lei kho kaji hi hāngngailāk haowe. Mathuk ngasakmiluishitlu kaji hina aja first Triennial Conference wui tuikui sālaga meikhaiki kajibing, Varivarawui tui einala kasatsangki kajibing, mathālāk einala kasatsang hairara kaji hi ina phaninge. Chieina, ina arui hi ngashun atam hili mei, ili mikahaiya topic kajipa chi mangvam kho kha, Varivarana lumashanmida, aja hili vākha khi machuksangsi khala yangda, khamachuk chili, khina phāmeira khala da, aya machuke. Kala khare atamlila machuke, ningli mazanglākmane, kha Varivarana mayākhami chilung chili, nawui tui chi milu da seihā sāye. Aya, iwui phasāli maringkaphā leihaoda district hospital li blood test sālaga yang chieina chiwui diagnose chi typhoid diagnose sāye. Ya, da ETNP wui Women Conference li mavāhaola khalanse jiakha Miss Yaopei chi maringphāmara chang, kha kathāsi khala Varivara, vākhavaiwui pangshap milu da, aya chi sakchangda seihā sāye. Varivarana pangshap sangmida, ari shaida khaleilila, kapda khaleilila, ayawui eina kaphaoklaga, ngathor pung 6lila kaplaga, hada pangshap chi Varivarana sangmilaga, ai kakhalanwui tuipa chiva mamatuiluisenei, ayala Miss Somirinli ishi North pāshungwui masākapai ishi executive wui meeting la leihaoda chieina adjust sāluilaga khalanlui ai jiakha, maringphāmara ithumwui ETNP, STNP, NTNP wui khangashik khangashangli, chiwui ringkaphā colour pa chiva māngaikha, iwui vang eina māngaikha, maringphāmara Varivara, ili pangshap milu da, kapo chili Varivarana mida, apam hili rāzang khangasakwui vang, iwui ringkaphā ningkashi Varivaralila chiwui masot chi milākda lei. Varivarawui tui eina mizāki kajibingva mizāhaira, kha tuikhur khani kathum eina phonda ina ishi ETNP wui Women Department wui first Triennial avungarā shanaobingwui kakazip sāthuihaoda, ithum mathuk ngasaksa, kala ithum society hi ithum empower sāsa, kala uplift sāsa jiakha, chiwui grassroot level eina avungarā hi akha rāzangda khalei lungli, ithumwui responsibility hi khilāk khala chang kajipa chi, ina chipawui apong eina khani point khani kathum eina kasatsangngai. Ithumwui apam hi, ithumwui culture li thuikahai atamli patriarchal society, mayarnaona khamunga society kajiwui ningphanin, kala chiwui mindset, kala khaung khavā nilala, kala tuitak kakhui nilala, kala phungva nilala, chungkhameiwui atamli, ithumwui atam hi, mayarnaobing hina khamung, mayarnaobing hina tuitak kakhui, mayarnaobing hina mishanli kazang thāda leisāda. Kha ithumna Varivarāwui tui eina munmeida khayang atam tharan chili, Genesis 1:26, 27 li khayang atam chitharan chili, "Then God said, 'Let us make a man in our own image, according to our likeness. Let them dominion over to the fish, over to the sea, and over to the bird, and over to the earth, and every creeping things that on the earth,'" kaji chi, Varivarāna mikumo hili masemranglaga, ithumwui azak eina mikumo hi semkhuisa kala let them kajipa chi mayarnao mang machila, kha shanaola mayarnaola athumbing china okathuili Varivarāna sāyur, wanshivar, kala okathuili ana semkahai kachungkha chili, ani khani china mongkhavai, athumbing china mongkhavai kaji hi, Varivarāna shanaolila, mayarnaolila, chiwui ningchuk chi, ana semphok thangwui eina, chiwui ningchuk chi sangmi. Kala chiwui kakhaneli, 27 li khayang atamli, "So God created man in his own image of both male and female," jida. Chiwui vang eina Varivarā china shanaolila, mayarnaolila, awui ngarai kachaiya, zakyui sakrin chi sangmilaga semmi jida. Chi mayarnao mangli maningla, shanaolila, mayarnaolila, Varivarāwui ngarai kachā, awui ningphaning, awui sakrin chi ngarai kachaiya, ningphaning chi sangmilaga, awui zakyui image chi sangmilaga, shanaolila, mayarnaolila sangmi kaji hi ithumna theiya. Kala ithumna mikumo ithumwui thotrinchān thuikahaiwui Adam eina Eve, kala chiwui Old Testament bingwui khararchan chi ithumna yangmamānakha, shanaoliva mili makazang thāda, mishanli makazang thāda, kachikathāliva hada gaon makasā thāda lazat mamānakha, even in the New Testament, shanaobing hiva mishanli makazang thādala ithumna theida. Kha Paul wui atamli, ana Galatians chapter 3 wui 28 li, Jewish naola paiya, kala awui rimkashokbingla paiya, awui marimkashokbingla paiya, Greek naola paiya, Jehudi naola paiya, araobingla paiya, afabingla paiya, shanaola paiya, mayarnaola paiya, Jishu Khristawui mangāliva shanao mayarnao, rao kala akhava kachibing hi ngaraichāsera kaji hi Paulna mathālāk eina declare sāmi. Chiwui alungli zatmamānlaga, ithum aja shanaowui conference, shanaowui, ithumwui camp dala tarākhala sāmamānlaga rāda khalei, zatrāshungda khalei mirin atam hili, Varivarana ithumli hokhuida khalei hiwui kharing, kala Varivarana ithumli hokhuida khalei hiwui adazan, ana ithumli khi sāngasakngai khala kaji hila leilāk haowa. Ithumna Second Peter chapter 1 wui 10 li khayang atam tharanli, chiwui vang eina ivānaobing, nathumli hokakhui, kala nathumli kapangkhui kahai hi, nathum shengmeida theingaiakha, Varivarana nali khiwui vang eina hokhui khala kaji hi saklāk eina machuk kazakzaklaga, deep down in your heart and deep down in my heart, Varivarana nali khiwui vang eina hokhui do? Varivarana nali tangkhamang tangmang tingkahai eina leikasāya mirin chiwui eina, Varivarana nali khiwui vang eina hokhuilāk khala kaji hi thukmeida, sakmeida, nawui wuklung thukmeikap kaji wuklung chili, Varivarana nali hokhuida khalei, tangkhamangwui eina hoshokda khalei, aja ETNP wui women avungarābing, shanaobingli hoshokda khalei hiwui kharing, kala chiwui purpose, Varivarana nali hoshokda khalei, sāngasakngaida khalei chi khikhala kaji hi sakmeida, thukmeida, machuk zakzaklaga, Varivarana nali sāngasakngai chiwui lungli nganingkālu kajina. Chithākha Varivarana nali hokhuida khalei hi shengmeida phaningkhuira, mashungmeida theikhuira, mashungmeida phaptāmeida nana nawui shimkhur semkakālila, nao nganaowui aponglila, kala social life li zatda khaleila, nana thukmeikharda, shengmeikharda, mashungmeikharda theihaora kajina. Chiwui alung chili avungarā ithumbing responsibility hi khilāk do? Ithum ithumli Varena leishida mikahai shimkhur kaji hi alungli parenting yang, Varena nali nawui agahara, kala nawui naongarābing chi milaga parenting. Aja ishi Tangkhulnaobingna iwui shimkhur zangzanglaga neglect sāda khalei hi parenting de. Nao, Varena nali mikahaiya nao hili kathāda nganaokhuira khala kajiwui idea, kala chiwui khamashungwui mindset chi aja ithumwuili zangli ka mazangli khala kaji hi iva chiva chi redefine sāngasakngai. Psalms 127 wui 3 li khayang atam tharan chili Davidna kakapi lairikna. Varena nali khamiya nao hiva nawui maningmana, kha Varewui heritage na. Varena nawui naopumli somida mida khaleiya naopumwui athei sāman hi Varewui lanna, nawui nao maningmana, nawui lan maningmana, kha Varewui lan thāda shichinmilaga, mathālāk eina mayokhariklaga, nawuili mida khaleiya naobing chili mathālāk eina nganaokhuilu, kala Varewui lan chi mathālāk eina phārilu. Cultivate the children in the way they should go. Varena mikahaiya naongarābing chili, ana kathāda ringran, ana kathāda zatran, kala ana kathāda khiwui apong eina zatran, kathāda rarkānran khala kaji hi mathālāk eina athumli, naongarābing chili cultivate sāmilu, tamchitheilu, lingsangmilu, athumwui wuklungli, ningli romsangtipmilu, athum nganuida leilaga kajina. Train them in the way they should go or they should go yang, athumna mavākhangayi, kha athumna sākhangayi, vākhangayi chi tammilu chi Proverbs chapter 22 wui verse 6 li mathālāk eina hāngngai ko. Teach them diligently. Naongarābing Varena nawui, nali leishida mida khaleiya, awui lan thāda, lan sāda mida khaleiya, nawui naongarābing chili teach them diligently. Maisā eina, haokaphok eina haophoklaga, katang atazan vāshungda, nana tamsangmiran, avak sāda, nawui nao chili tamsangmiran chi mathālāk eina, maisā eina tammilu chithākha, athum chiwui eina mayāmlākmara kajina chang. Kala Ephesians li kahāngpanava, bring them up in nurture, to nurture them and admonish of the Lord. Varewui mangāli athumli nana mizā kharāna kashok kazā chila, rarkā mamanda khalei lungli, nana mizā kharāna kashok kazā chila athumli nurture sāmilu, thongsokmilu, kala kashok kazā athumna zāphalungki kaji phasārin, manglārinla mathālāk eina tammilu kajina. Kala khamateli, to teach them how to obey yang, kathāda avangarābingli, avāvābingli khayāshira, kahāngnara, and honor their parents. Kala athumwui avāvāli kathāda khayāshira, kala athumwui avāvāli kahāngnalaga, hāngchitheida khalei katonga, avak sāda hāngchitheida khalei katonga chi makaikapaiwui sharuk eina nana mathālāk eina kathāda tamchitheimipaira khala chi Ephesians chapter 3 wui, 6 wui verses 1 to 3 li mathālāk eina tammi yang hāngi. Ava akha sāda naoli nana khui, nana tammida khalei tui chi makaipaiki kaji, kala nana once tammikahai chi ning wuklungli tipsangmilaga, rarkakālila chi shonshoklaga athei matheikapai. Chāmtāda ithumwui Hindu Muslim naobingwui culture li yanglu. Ithum katamwui atamli Hindu naobingli, Muslim naobingli khangayur, kala ithum thāda, athumli mathālāk eina khararchan kasā, athumwui nurture, culture china kathāda rarkā khala kaji atam tharan chili, ava china akha sāda once ava china tamchitheiakha, avawui tamchitheikahai chiwui rules, kala ana tammikahai chiwui kahāng chi makaipaimana. Mera maa, mera pita hai yang. Iwui ava, iwui Varena da Muslim naobingva, Hindu naobingva, awui avavali chākasakta khuida. Aja ithum Vareshi sāda khaleiya avangarā ithumbing, chikathāwui ningchuk chi, aja nawui naoli nana lingsangmihaisākha, cultivate sāmihaisākha, yang romsangmihaisākha, wuklungli tipsangmihaisākha, a rarkakā atam tharan chila nali mamalailākmara. Kala ava hiva, iwui ava hiva, iwui Varena. Kachangkhat ili tammikahai hi mashimānmana, ringda leiya, matheida leiya, ili matuimichingda leiya kajiwui tui eina, Aja ithum machuksa kajili, ithum khalatthamang machuksa kajipa chi maningla, ithumwui naonganaowui apongli matailāk eina ithumwui Tangkhulwui culture li, Tangkhul society na hithāda matailāk eina ignore sāda khalei hi parenting lāka. Naonganao kaji hili tarākhana neglect sāda lei. Aja khamachuk kaji hili naonganaowui apongli kathāda thukmeida mashungmeida nganaokhuisi khalei kajiwui ningphanin chukkhamaja chi i kachangkhat chila hāngsangngaiya. Cognitive development of child growth kaji hi 0 to 5 years wui alungli researchers kala studies bingna kahāngva, ava china nao pharākhuilaga, awui haokaphok zingkum eina haophoklaga kaphangā zingkum chieina tangda, ava china romsangmi kahai, tamsangmi kahai, hāngchithei kahai, hili unglu, chili vālu, kala hi nana sāpaiya, masāpaimana, chi mamatuipaimana, nana tammi kahai saikora chi, the rest of their lives, it is based on that today. Ava china kayākha tukda nao chiwui vang seihā sāmi, kayākha tukda nao chiwui vang rarkahāng sakdalaga, hāngmachinlaga nganaokhui khalei chi, 0 to 5 years wui alungli, ava china mathālāk eina tammi kahai chi, awui mirin peichupda chili base sāya kajina. Chieina parenting kaji hili, ithum society hi mathukkhuisa, kala ithum naonao apongli mathukkhuisa jiakha ithum kachangkhat first step sāda parenting kaji hi ithum neglect masāsa kajila hāngngai. Education, otamarin kaji hi ithumwui alungli, education is the basic human rights and huge necessity, especially today, to both male, boys and girls. Education kaji hiva gap leikasā. Chāmsāda ina hiwui eina rā chili vāngai jiakha, chili bridge akha vā, bridge akha chi sangphalungki jila, thong chi sangphalungki jila. Gari thong chi mazangakha ina chi makānpaiki jila. Kha education chi china. Ithum ina rā chili vāngai jilaga, ina bridge chi thong chi maleithura jiakha, ina chili makānvāpaimana. Chieina ajawui atam hiliva, aja okathuiwui atamliva, khamathuk kaji hi education hinala ithum apong tarākhali liberate sāngasak yang. Chili vāngai jilaga, chi makānpaithura ko, thong chi masemthura jiakha, education hi shanao ithumbingwui darkar sālāk kahaiya, required sālāk kahai chi, ava sāda nawui naoli nana chi mangaphangngasakrar da leimana jiakha, khamathuk kaji hiwui akai akhava ithumwui eina thuira ko kajipa hāngngai. Ithumna khamathuk kaji hili, kachangkhat ithumwui naongarābingli, let us encourage by providing a proper education or quality education kajipa hi. Tammei khareiwui atamli tammei kajipa chi, chithāda katamma chi maningla, traditional way of learning study hi khareiwui atamli, ithumwui Tangkhulwui community lungli, ai, khi sāra khala, iwui naongalāva hiyākha leisālala, Bible pātheiakha, laa sātheiakha, tamkhuiakha, class 6, 7, even 5 eina da shapshap ai, khi sāra khala, chi choir seat pamlaga, ana laa chi tamla pāla, laa chi sālaga, Bible nao chi pātheiakha, china shapshap ai, khikha mathāmana, kha mayarnaobingli katomsa, kajiwui khareiwui atamli, chi mentality chi leisā ko, kha chiwui tradition pa chilava, iva shimānsakngai. Chang, khiwuivang khala jilaga, athum shanaobingva phuthuihaoki jida, kha shanaobing chi definitely phuthuihaiakha, where she will be going, ya, a kali vāluira do, definitely a kachikathāwui shimkhurli yang vāzanglaga shimkhur chi vāsem papamra kajila chang. Chieina, kachangkhat, awuili tamshikhui kapaiwui potential, abilities, skills leilaga mathālāk eina awui interest chiwui athishurda avak sāda mathālāk eina katom misei. Kala ana sāngasakngai awui determination, goals chila khikhala chi ungshung khavai. Avak sāda athumli proper education chila, quality education chila provide sāmi khavai kajipa hi iva chila hāngngailāk haowa. Khiwuivang khala jilaga, aruihon ithumwui atam hili quality education kaji hi H three, H kathum, H akha china chi khikhala jiakha head, kakhane china khikhala jiakha hand, kakathuma china khikhala jiakha heart. Iwui akuina tamkhui kahai chi, iwui apāng eina kapishokki jila. Iwui apāng eina kapishok kahai chi, iwui wuklungli sangkhuilaga yaruili otram ngathaki ji. Iwui shimkhurli tamchitheiki ji. Iwui society li, iwui association li, chiwui athishurda otram ngathaki kaji, kajipa hi, ithumwui ningli leingasakngai. Kala innovative learning practices pa hi, Lairik mang katampa chila maningla, kha Varivarana nali khiwui idea eina, nawui naongarābing chili khiwui idea eina mida leikhala kajiwui potential skills chila recognize sāmilaga, chiwui athishurda katommilaga, innovative sālāk kahaiya, chiwui alung chili ana sākhangai vākhuikhangai chila, ava akha sāda chiwui shongfa chila phākhuikhami, culture of constant learning. Aja akha tamkhuilaga shaphaira kajipa chi maningla, tamkhuikahai chi input and output, tamkhuikahai chi practically la sangyang, laga kuphaira jiakha khuishokyang, laga tamkhuilui, thāda chiwui practice chi, thāda constant sālāk eina keep learning, keep doing jipa chi ithumwui education hiwui einala tarākha rāko. Chi ithumna aja hiwui alung hili, thot hiwui alungli mashichin theithura jiakha, avangarābing, ithumna naongarābing chiwui potentials, kala skills, abilities chi ithumna chi matheimithura jiakha, chi chi ithum society wui, ithum ramnaowui tākhanar papam lei chine. Consciousness of our duty or responsibilities by every woman. Varivarana ithumli mikahaiya responsibilities, kala duties, kala hi sālu vālu da nali assign sākahai, ili assign sākahai chi, ithum shanao katonga hina mathālāk eina concentrate sālāk eina aja ili mikahaiya otpam, nali mikahaiya otpam, nali mikahaiya talent, ili mikahaiya talent chi shichinlaga, ithum kachangkhat ngakarthuikhavai, kala machukmeida ot sākhavai kaji hili, thangkachida awareness sālaga, sāphalungki kaji ot chi hotnalui, hotnaluida ithumna sāakha, kachangkhat chiwui athei chiva shokrasāra kajine. Khanao sāda 2 Peter chapter 4 verse 10 li chiwui vang eina, Varivarana ithum mi kachivali manglāwui lemmet, lukhamashan manglāwui lemmet mida khalei saikora hi shichinroklaga, iwuili leida khalei lemmet, skills, talent, kala chiwui lemmet chi shichinkhuilaga, iwuili leida khaleiya talent chi shichinkhuilaga, i khalattawui vang mang tongkhavai maningla, iwui shimkhur vang mang tongkhavai maningla, iwui association vang mang tongkhavai maningla, kha iwuili leida khaleiya talent, skills chi leida khalei chi mathālāk eina shichinlaga, iwui shimkhur vangla, kachikathā avānao vangla, kachikathā ngasotnao vangla, convention vangla, or association vangla, talent chi shichinroklaga, akhana akhawuili leida khalei talent chilila katomroklaga, ava akhawuili leida khalei talent chi ana shichinda khalei chiwui eina mathāna sāhaira. Ringphāna nawui talent shichin hi mathālāk eina aruila, laa mathālāk eina avangarābing, laala rāsāpapam haira ko, leishinai yang, kala laa sātheida khalei skills leida khalei chi kahaona jila chi. Chiwui vang eina ithumna shichinda khalei, mida khalei talent skills bing hi Varivarawui vang tekmateikhavai, society wui vang kannākhavai, avangarā ithum akhana akhali katomrokakha, khamathuk chila chiwui einala haophoklapai. Kala iwuili leida khalei chi nanala encourage sāmida leiakha, nawuili leida khalei talent skills nana shichinda khalei chili, nana chili kachangkhat mathālāk eina katomrok leiakha, ithum khamathuk hiwui process li, mathukda khalei chi lung chili, mashengmeida, mathāmeida, mashungmeida, ithumli Varivarana hokhui kahaiwui kharing, kala hiwui purpose chi, hiwui atazan chi kachili khalei da akhana akhawui khavāt chili phāzangmingaroklaga, machānzangmingaroklaga, ringphāngarumda leiakha, kachangkhat ili, nali, Varivarana hoshok kahai, kala kapangkhui kahaiwui kharing hiva, shenglāk eina, thuklāk eina, mashunglāk eina nana theida leiakha, chiwui ringkaphā tekhamatei chiva, Varivarana nali hokakhui hiwui ringkaphā tekhamatei chiva leilākra ko kajina. Chieina aja first triennial ETNB Women Department wui conference li rāzang kahaiya nathumbing katongali Varivarawui khamathuk, kala Varivarana mida khalei talent skills, kala ithumli Varivarana sāngasak khangai, kala hoshokda khaleiwui kharing hi phākhuilaga mathukkhameiya mirin, phākhameiya mirin pheikar chili ithum zatlākkhavai sāsa kala ETNB Women Department malingmeiranu, Varivarana somiranu, nathum saikorali da hi hānglaga tangkha saikorali Varivarana somiranu. Phasā kazā sālala, ari eina ngasoda, aja ETNB wui first triennial gathering Women Department hili rāzangmida khalei, chimang machila, man kasaka tui eina rākasatsangmi kahai Miss Thotrinphi kachungkha ningshire. ETNBA Women Societies wui seihāva nawui ot sāda khalei nawui ministry la mangā vāmeiranu, kala Varivarāwui wungram chi haksang reisangmeiranu kaji hi seihāna, kala ithum saikorawui seihāva nawui kakazā chila thaklāk eina railaga ot mangā khuivāhaoranu kaji hi ithumwui salam eina hāngchiphunda leiya. Ara ithum hi khi sāmarao? Ina phaningla makhuikhui akha lei, hili rālaga chang, host wui ningkatong hiva phāzākhui hailaga pung makhaiwui vang session khuikālaga chāmangli haoki kaji hi, hi phāmatārarmana. Ningshinaiya, ojālila hāngkahaina, ningshinaiya. Ashina sāchitheira kaji ning mazangla, athumwui sāngai rereo kahai, mili mizangai rereo kahai, mimangngai rereo kahai spirit china ngalang kazar athumwui kachon kachāng katongava yang pangshapla chikatlaga ithumli thāda zātranu, chāranu, mimangda khalei hi theilaga, ithum hili rāzangda khaleiya delegates bing yang tamkhui kapai achamlāka. Hi otsak hi kakashunga otsaklāka. Chieina ithum ramli unghailaga hikathā otsak hi ungsāsa kaji hi ithum tamkhuisersa kaji hi hāngngai ko. Chieina ithum chā hi ayarli shokga shokmangra, kha chi mashokrangkha ithum chā khamangwui seihā hi sākhuilaga shokkhavai sāsa. 15 minutes wui vang mang ithum atam chi khuishokki kajina, chieina atam chāda hanungmili khavai pongaiya ithum saikorali. Chieina chā khamangwui seihā hi Chairperson PWS, Pushing Baptist Church na rāsāmiranu. Seihā sāsa. Mikumo ithumli atam singkhamiya Kasā Akhava Varivara, atam kachida ungli leikashi khavāt maleilākla ithumli tāshungmichinga, Kasā Akhava ningshidaiya. Women wui conference sākhavai ithumna church kachivana kala society kachivana sinā lupā lanli mashivāmlākla ithum apam hili sakmai theikhangarum atam samphang khangasak chiwui vangla kachungkha ningshiya Varivara. ETNBA kathānabingwui seihā kasā, Varivara nana khuimichaoda leiya kaji shānkhuiya. Ot kasā kachivali ithumna sārāmamānda, khamatui alila, khanganā alila, Varivara, nawui kharinga masotlā kasālila, khipāshikhawui church li hapkakhanok kula kashi khikha masamphangngasakmana. Shakhui kapai kachungkha sāngarokda lei. Aja atam hitharan nawui kharinga masotlā sāda khalei avung arābing, Proho, khanuithotbingna khi phaningda leikhala kaji phaninglaga wukhananglāka. Shokrāda khaleiya khanuithotbinglila tamkhui kapaiya acham kachungkha ithumli tammida leiko kaji hila hāngngaiya. Varivara nana lumashanmida, sinā lupā lanlila mashivāmlākla nawui kharinga tui nganākhui khavai ithumli chihorā kahaiya avung arā kala yaokahomabing, kharinga athā chi khipāna khuiphunghaira khala, kala kharinga athā hi khipāshikhawui church li ungyaosangni khala kaji phaninglaga, khipālikha khamasai eina maungkhavai Varivara nawui lukhamashan nawui leikashi chi tāshungmilu da chiwui vangla seihā kasāna Varivara. Ithumna shakhuipailāk kahaiya Lungreiphung Baptist Church wui sinā lupā lan kashak kazā ayur peida ithumli mizāchingda lei Varivara. Mikumona masākharara acham athumwui eina sāda leiko Varivara. Sheba sāmida khaleiya saikorali nawui chotman, nawui otram mathākhamiwui sāman mashimān ngasakalu kaji hila seihā kasāna Varivara. Ithumna ara nawui kathar church hi chiholaga ithum ngarānkahaiya chā mangkhuika Varivara. Chā khamang hi Varivara phasālila manglālila ngachon kapaiya chā ngasāngasakmilu. Taihaida khalei program saikorali Varivara nawui sokhami chi tāshungmiluishitlu da narao khangazanna ina nawui ming singda seihā kasā, nawui kathar apamli sharkada khakhuisangmilu da Jishu nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ithum haophokluishit khavai sāhaosa. Arui ithumwui ngashunwui kakhane session hi zatda khavai sāsa. Mazatdaranglaga rilāk eina kachithei atam khuihaoga. Kachitheili ishiwui finalize sākahaiya delegates bing hi yaruila chitheingaida leiya. Chieina rilāk eina chitheihaoga. Churches rāngarumda khalei hi 52 na, pastor hi 44 na rāngarummiya. Kala BWS wui delegates mang eina 442 na. Ishi WEC, Women Executive Committee wui eina mi tharāda mati, kala program li kazangbing, worship team zanglaga, mi maga. Da total hi ngarumserlaga 600 na. Kala hili local mazangranga, local zanghaiakha 600 plus eina kazipda lei kaji hi yaruili chitheikhangai akhana. Chieina ayāwui ngathorwui offering li samkaphang, local wui vang lan khangashaili samkaphang amount na rupees 30,640. Rupees 30,640 hi ayā local pāshiwui offering li samkaphangna. Chieina aja ngathor Women Department wui offering li samkaphangna 26,930 hi samphanga. Kakathuma sāda hili, ETNBA office wui shong eina yarui saikorali kachithei sāda leiya kajiya, Tangkhul Naga Baptist Gospel Quinquecentennial 125th year celebration hi December 6 to 8, 2023 li sāki kajiwui vang, TNBC Associations wui church bingna October 15 Sunday thang special seihā sāmi khavai poli kaji hi ETNBA wui shong eina hāngda leiya. Date hi aruishida remind sāluishitga, October 15 Sunday thang hi special seihā sāmi khavai program hiwui vang ETNBA office shong eina chitheingasakda leiya. Hiwui hard copy hi marāshungrarthuwa kajiwui vang skip masāmilu, kha hila rārā sāra, kha hili chishat kahai hi, leikashiya ojā ngarā pastor bingna note sāmida, nathumwui church li seihā hi khuikāmilu kaji hi saklāk eina ngakaorāda leiya. Kakhane sāda October 8, rārāda khaleiya Sunday, Pastor Day of Prayer sā, mayonkida leida khalei hiwui vang eina ETNBA office wui shong einala member bing saikorali nathumwui yahomawui vang seihā sākhami hi program hi mathālāk eina singkāmilu kaji hila chitheingasakluishitda lei. Kachithei hina kuphaira, arui ithumwui mathangwui session wui program mathang zatda khavai sāhaosa. Rilāk eina, ishi masotlaa eina haophokluishit khavai sāra. Masotlaa hi Hangao Kaphung kala Ningthi BWS khani hi leida lei. Hina khanaowa masotlaa competition ngasāra. Ani khani shi hina ya. Chiwui thili choreography, Sunday School Lungreiphung Baptist Church, ashina tamkhuira, kala matuimi patarāra. Kha hiwui mathang maron hi matāranglakha, rilāk eina laa khangahān hi matāranglakha, ishi Women Department wui shong eina, ishi Women Secretary li atam hi hunaga mihaoga. Manganingluisa da phaningngaikha, akhavāt sā, akhavāt sā, kala iwui azak khamathālāk teo theingai chini ko. Chiwui vang eina nganingngai, nganingngai chine. Ithumwui leikashiya Doctor Changmei S Ningshen, a hi, Doctor Changmei Diet Clinic wui proprietor sālaga pamda khaleine. A hi kachangkhatpava Krihangnaone. Kha ithum shanaobingva, ithumwui khamang avāmane kaji thāda, Krihangwui eina Singtali fuvā kahaine, South li fuvā kahaine. Kha thālala, ishi East li leishilāk eina phaningungmiching, kala East li ina matheisā kaji, kha ina South li vālaga vāthei kajine wo, chieina yo hiva da phaning, nashi East te da hāngrāsai, chieina ina phaninglaga, yo ishi East la hiyākha khamathā mi leida leikha, hiyākha, ningsanglāk eina ithumwui phasārinwui mathākhavai, thāda kathāda hāngra to ithum physical activities tarākha maleimada chiraga kasai kasā khangui chiwui vang eina thāda figure tāki chila matānala leida khalei, chang thāda maiwon chi mathālāk eina humping eina shokki chi chi thāda shiningkahai kathā, chikathā chi, hi ishi East lila horālaga ithumla mathā phalungra kaji chi phaning china, ali khararchan kasāli cho, nana South mangli mamihaisāsa, East lila da hāng chi, rāngailāk eina leida khaleina da hānglaga mathānda tu mayākhami chi ili kachungkha ningli ringphāngasaka. Aja ana, ithumli kashak kazāwui apongli, ithumwui mirinwui kharing kharakwui apongli, phasā mathāmeida ringkhavaiwui vang, kazā khamangli mashungmeida zāmangkhavaiwui vang eina ithumli kachungkha hāngmira. Ina awui session vāzanglaga iwui vangla sokhami ngasāya, ajala sokhami ngasāra kaji i shitsangchaowa. Eina aruiwui ngalā mathākhangaibing, yaron mathākhangaibing, maiwon shokkhangaibing, wukkangda khaleibing, chikateokha suitākhangaibing, ya, figure matāla khaleibing, tāmeikhavai jiakha ithumwui session hi kachangkhat eina sokhami ngasāra kaji hāngngai, ana ithumli mathālāk eina tamchitheira, thāda aman saklāk kahaiya mi ithumna kachiham atamli mathān chupchup mayākhami chiwui vang ningshiya kaji hi ishiwui Ma'am Doctor Changmeilila hāngngaiya. Ishiwui, thāda awui vangva ishina East naona jihaokida, thāda kachungkha maphaningvārarmana, ithumwui kasak ana katheina kajiwui vang eina, ithum thāda kateonao ithumwui leikashi panglan chi sāngaiya, Ma'am nala shokkhuimiranu kaji hi pongaiya. Chieina ngasoda ishiwui thāda maphaningvākharar kachungkha leihaowa, pheomilu. Ishiwui souvenir hi release sāhailaga, yaomira da phaning china kachila ishi chi mavāshungrarthuwa. Eina ishi souvenir hi arui hunnakawui mang yaongaiya, chieina masangkaphang leikha matailāk eina pastors bing, aruiwui Women Society, Youth Society, rāda khaleibing, aruipava awunga eina chairman bing, pastor bingli masangkaphang leikha chibing chili mihaoka, BWS youth bing, ishiwui counter li rākhuimilu kajipa chi hāngngaiya. Ishiwui tai kajikha thāda khalem eina khikhala kasāpa maningla, thāda ishina print sākahai chi thāda limited eina sā kajina. Kha ishiwui mishokranbing chi mishokhailaga kachikathāna i pāngaiya jihaiakhava ishiwuiva aman hina kaji maleimana, nathumna milala mayai, mamilala mayai, khikha mathāmana ishiva. Kha thāda nathumna ai chāmanglu da mingai kaji chili counter li khami chi chimana. Kha nathumli chiwui amanva mangavāmako. Kha pākhangaibingna i pālākra kajibing chi, chibing china khuimiranu. Kha iya mapāla thāda ungherhaora kajibing chi makhuilu, chipa chi makannamana maningla. Kha aman saklāk kahaiya tui ithumna ajawui speakers bingli, ithumna atam maleisālala chokha kapimilāklu, katongkhali ithum vāshungngaiya da request sālaga kapisang kahaiya articles bing zangda khalei kasāna. Eina chibing chi hāngkhangaina. Ishi Women Society na shiva poli, poli, mapokha kathāda ringkazangra maningla. Kha nathumna ningkha, kha ithumna khiwui vang eina pokida, eina pokhavaila malei chidala. Kha nathumna ning makā chieina ishina poli, poli china. Eina ningkhangarokda ringsa. Ithum Vareshinaobingva athang kahāng thāda mi katheili malāngmana. Eina ishi Women Department maleilāksai chilala ithum kashap athum ishi mi kathei tamsa da ithum mi kathei hi tamda khalei kasāna. Eina ishi Women Department kala ishi Women BWS ithumva mitheisa. Church na mamitheila ishi mitheira ko. Eina chiva chi ngasan kasāna. Church ishili kachungkha katomda lei. Chieina BWS ithumla mitheilāk kahaiya avungarābing sāsa kaji hi hāngngai. Eina ishiwui pastors bing kala rāzangda khaleiya awunga chairman bing, nathum ishiwui souvenir hi masangkaphang leida leihaiakhava, kha nganingkāmilu, ishina thāda yaovāhaoka kajipa chi hāngngai. Or nathumna manganingngaimana, ara counter li khuihaoka chilala khikha mathāmana. Chilila khuipai, chieina ina kahāng thāda ishiwui hi makupranglaga eina tangda thāda nathumna pāngaiakhava thāda khuimilu kajipa chi hāngngai, ningshilāk haira. Ningshire, ara ithumna laa, masot laa hi nganāngarum khavai sāluishitse. Khare sāda Hangao Kaphung, kala kakhaneli Ningthi. Chiwui thili ina marānganingluike, local church hiwui eina Sunday School Department pāshina ashiwui choreography chiwui vangla rākhuimihaoranu, ara rilāk eina Hangao Kaphung pāshili atam hi midalei. Leishimida, chuikhameili khangkāmilu. Iwui Thuikhameili khangkāmilu, kahora ram leikashi pam, kakā nganing ngasakmilu. Shitkasangbing kazip khavai, chuikhamatai, chuimeikapa, ringkaphā laa sāshon sāthai, okathuina ngashankara. Iwui Proho, iwui amei, chuikhameili khangkāmilu, kahora ram leikashi pam, kakā nganing ngasakmilu. Ngashunwui message hi ithum atam nganāngarumpai sāluishitse. Dr. Changmei S Ningshen, proprietor at Dr. Changmei Diet Clinic, Imphal. Ana ithumli chānpao hi khuirāmire. Awui tuipong hi Look Great, Feel Great kaji tuipong hili matuimire. Chieina, Doctor na atam chi khuimihaoranu, laga ngashun sāhaida kasāla teomeikha sāhao. Chieina kateokha ningkharak ngavaiya. Kha thāda Pingairis ina kapam chila cute sānai yangda kha leishinai khim thamne. Thāda teomeikha shākhui chila ringphānai da khuihaoke. Ara ithumna atam hi doctor li mihaoke, doctor na atam chi khuimihaoranu. Meeting hi achida haophoknisi kayākha ringphāra, ya, ara last session, ara magazinewui last leiye. Page la yangkhala ara hi kupsanghai thāne, ya. First day thangmi hada mathang thang zatdalakha. Varivarali kachungkha ningshiye, hikathā opportunity khamathā khamiwui vang, hikathā khangazanwui hikathālila hithāda shichinmida khaleiwui vang. Kala inala seihā sārāye, iwui tamkhui hinala, iwui ngalei apamli unglaga sheba ungsāngaiye, da i Varivarali sheba sāye. Ina government wui otla kachungkha interview, i hi ayarli iwui khararchan shuka hāngmihaowe. I ayarli PhD kupsangai, kala assistant professor university lila sāsāye. Kha shimpān kahaiwui thiliva i Imphal vak, ramvak ungpam kahaine. Interview la kachungkha zangai i hi, thāda ST wuilila mazangla unreserved lila thāda khangkāmi pampamai ya. Interview la vāzangai, result la mashok kha ina seihā sāye. Varivara da ili khi sāngasakngai khala yang da ina seihā sāye, ngathor kachida. Iwui wuklung eina seihā sāchinge. Chieina corona kharā eina, ina iwui diet clinic hi showe, online eina haophok kahaine i hi. Ya, chieina mathang thang hi theirā phoke. Kha ithumwui apamli ungyangkhuilaga ina ning sākazak kachungkha leihaowe. Ithum shongwui apamli sokhami apamne, kha ithumna shichin yonkahai kachungkha leida leiye. Kashakazā hina khamataiya akhane. Varivaranava somiye, kha na aja khangachei kharā eina kachungkha shichin yonkahai leida lei. Ya. Rimeithuida ETNB wui women wui executive bing kala secretary Miss Yaopeili kachungkha ningshiye. Ma, athang ana ili mathālāk eina introduce sāmihaire. Ajakum STNB wui women conference li ini samphangai, khararchan sāngarummai. Ya. Chieina ana ajakum ili phone sārāye. Chieina rāmilu da hāngyana, chieina ina mathānthup eina i hithā opportunity kaphāne da ya. Kha Varivarana ili chihorāda khaleine, chi iwui kathem eina kharā maningne. Kha Varivarana imaram hilila pao hazatlu chi hi kharinga tui mang maningne. Kha ithumwui tamkhui kahai kateonao, Varivarana ili thangmet awor mikahai chinala, kateonala thāda tamchitheingaida meeting li zatte. I kachunga thāda achonakla STNB wui pastor couple meet lila chilila resource person sāmiye. Laga World Vision arui Ojā Ramthing Kasar eina Ojā Banner Makan ashiwuila leiye, North East, Go for North East Network, chieina ashilila thāda, kathāda sāda, ngisolaga maram ali zatte, ya. Chieina ningshiye, hikathā opportunity khami vang. Kala aja ina rāzanglaga kachungkha tamkhuipai, shukhuipaila zanglei kho. Doctor ne da i kazāt shongwui doctor maningne, kashakazāwui doctor ne, kazāt hi leiakha khi kashakazā shaikha phāra, khi kashakazā mashaikha, mashaikida chi shongwui doctor ne yang. Aram session hi kuphaila nathumna samphangngai kala counseling la sāmipaiye, khikha mathāmane, eina thāda nathumli welcome sāye yang. Chieina atam hi shichin theilāk eina shichin leiye. Ajana kharene, ithum ayarli pamleilakha conference workshop li zatsālala, atam hi hithāda i matheilākranga i mirinli. Yang, ajava atam hi kachungkha leife, session liva 3:30 eina tangda sāngailei, chi eina tangda va, thāda matuila matuira ajava. Yang, ili atam kasāngkha mihailei, yang. Chieina pi, thāda arui pingai atamla ngasālei, phazā khuilaga chāla mangkhuire, yang, ara pingai atamla rāda khaleine, kha mapingasak khavaila sākei inala hotnākei, yang, ringphānāye, ningshināye, yang, Lungreiphung Baptist Church wui Pastor Reverend Munrukwi, nali songaināye, nawui coordinate sāda khalei hi songaināye, angthor matuiminala hāngngaire. Lungreiphungwui awui yaonaobingli ana homda khalei hi, number one, systematic sālākda leida ashi ot sāda khalei hi. Ya, number two, discipline leilākda lei, laga organize. Ya, hi changkhatva katamnao akhawui quality ne wo, shipai akhawui quality ne wo, kha aja ojāna thānlaga, awui yaonaobingli khararnao san saikorali homtheilāk eina homlaga, hithāda ithumli atam chālāk eina chap chap sāmida khalei hi, Na aja rāzangda khalei ithum saikora ila zangda tamkhuikhavai, shikhuikhavai akha leilāk kho chi chi hāngchiphunngai nathumli. Khanao khanā meeting sālala ithum hithāi practice sāngasakngai. Ya, nashina learn chishot kahai saikora hila mataimida Varivarana somiranu chi chi hāngngaiye. Ina hāng, i program chi yangye, registration shākha shākha mangmei. Kha mi rāzangda khalei churches bing, members bing, delegate rāzangda khalei hi thangthangwui kashakzā shina ngaranmida khalei hi kapai maningmane. Ya. Laga ithumliva speaker na chida rā chivak ngateida ngaranmilui. Chiwui items chi jiakha chiko tharā, tharāda khani kāda khaleine, ya. Kha phasā vang kha sāzumraowe da phaninge. Nathumnava leishilāk eina ngaranmida khalei, kha phasā vang sāzumraowe dala machutluiye. Chieina ya, ishiwui ojā speaker akhana hānge, dietitian wui ngalemli phasāki jila ngacheere da hānge. Aram hi mashailu, hi shailu chi hāngpaishine da ya, chi hānge. Laga ringphānaiye, women wui conference, khare ya triennial conference hila pastor bing, yaokahomabing, kala youth wui kathānabing, kala awungabingla rāzanglei ya, deacons bingla rāzanglei. Ringphānaiye, shanao mangni kaji jiakha mayarnaola tangkhai ya, ringphānaiye achiwui hi. Chakhat ningshire kho chi chi hāngngaiye. Kala iwui shimkhur, ikhareinila, iwui shimkhurnala greetings midalei, chi nathumli hāngchiphunngaidalei. Kala i hi Krihang, iwui pharākazang avurama Krihangne. Lungreiphung hi i makānshinge, ya. Katharan phei rānai sānikle, ina thāda ram hi makānshinge, laga ashiwui landscape hi ringphāna ji ili, ya. Aruila Cosmo One leidei, ya. Laga hithā ram hi kathāda hāngsida, katei Tangkhul ramlila kachungkha zathaire, i hi north, south, west, ya, east liva aja hina khare sāre ili. Chieina zatda khalei hi landscape hi yangakha hinao hila lui leidei, ashiwui hi. Chieina athang ina ishiwui executive akhali kahāngne, lui hi shim masākāmisi phāre, ya, lui hi thāda shichin rāshungsi phāre. Kala pukrinaola leidei. Laga tara, tara hi yang hili ground ngalemnaoli pukri kathumshi leidei. Ringphānaiye, ya, thāda apam hi, thāda sokhami apamlāke, chi chi, laga ithumliva special sālāk eina zat kahung hi hāngmidei, ya, ringphānada zatkhuiye, zat kahung hi kacham shiwui, kachamnaobingna zaiye da avā iwui thotli chida khararchan leidei, ya, ava mararai kathāda fu thāli hok herlala thiye da hāngdei, kha zat kahung hi, ara shichin phokhaose chi chi, nathumli take home message hi hāngngaiye, ration mazāse, ya, khiwui eina ithum mili depend sālaga okthuikida ration zālaga, ya, athang miss nala hāngngaiye, amai mathāngaiye, asā mathāngaiye, phasā mathāngaiye, kaongaiye, jiakha ration mazāse, ithum leihao ramli kharda khalei kashakzā, ya, shokda khalei hina khamataiya akhane. Ili hānge, ili yang katheibingna hānge, nava pura evergreen ne da hānge. Tangkhulwui evergreen hi achon ishi pastor akhana hānge, aming mapanluike. Thangmeisolāk sāpaina achon changmeina tāra chi. Mashitsanglei matheimane. Ya, chieina ngasotnaobingla hānge, nawui amaiva chi shon chithāye da hānge. Ya, chieina tara hi khamataiya akhane. Tara hina ari sāpaiki jine. Ya, ina unglaga, ayarwui eina unglaga, ungtheilaga, ukhanangmeithui chi chi. Shanaobing, khamataiya shanaobing hi, amaili map yeklaga zathao. Ya, khamor hi worting eina, iva khamor hi khawor chi aha kakazā kada phaningsāye. Chiwui topic li rāsāre. Chieina, ma, look great, feel great da yang, hiwui topic hi ina lairik kapā Joyce Meyer da phaolāk kahai women wui speaker akhane ala yang, thāda, kathāda hāngsida, public speaker yang, Vareli katheiya shanao akhane, Joyce Meyer, Australian naone. Awui eina teomeikha ina idea khuilaga miss na ili phone sārāye, topic hi khensā ina look great, feel great eina sāhaose da hānge ya, chieina. Azakla mathāngai, ya, ningla ringphāngai. Ning ringphākha azak mathā, nathum azak mathāla, mathāmada yang, iva shikahai chi thāda kazing shili langmei iwuiva, ningai chi yang. Ningaila mathāngaikha wuklungla ringphāphalungra, ya, ningla wuklungla phasāla ringphāphalungra. Hi kathum hi, hibing hi balance sāakha look great, feel great hina li chi leiki jine. Ya, Vareshina sāda. Chieina rimeithuida ina Bible quote akha pāshokngaiye. 1 Corinthians wui chapter 6, verse 19. Ya. 1 Corinth naowui kapikasang 6, akhum 19. Nathumwui phasā hi Varena khami Manglā Kathara nawui wuklungli pamkhavai khoroshimna da nathum matheimala? Nathum hi nathum khalattawui maningmana, kala Varewuina da. Kharinga tuili hithāda tharzari eina kapiya lei. Shepshi tui eina hānglu jiakha, your body is a temple of the living God da hāngda yang. Kha na chi i Vareshinao sāda chi shichin leila? Na iwui phasā hi mathāda shichin leila? Ya, chi mashichin thāda matheimana ko. Date 3 wui eina rāzanglaga ishiwui tuikuili mathuk ngasakmiluishitlu da manglārinwui phazat hi speaker khamathāthābingna rāmatuihaira. Aruiva, aruinava, ya, arui session hiliva phasārinwui pongli mathukluishit haosei chi chi hāngngaiya. Iwui Tangkhul tui makhamatui kha pheomilu yo, arama. Chieina phasārinwui pongli ithum mathutkhuiluishit haosei chi chi pa chi hāngngaiya. Vareshinao sāda ithum phasā hi khiwui vang eina tharda mahaingaithu? Chila question sāya. Meitei Mayangbingva ma athumwui kawa kashai, khikhi kashai hila, morchai humbing eina zatlala athum hi fashion trend da zatkahaina wa. Kha na iwui religion ya, ithumwui Vareshinao sāda chipa chipa chida masāngasakngai chi. Aja ina phaninga, arui hili rāda khalei, ya, main shanaobing hi hāngngaiya, avungarā, kala avungarā sākida khalei future mom binglila hi question pa hi sāngaiya. Marakhali i matakhakna chi. Ajava hili date 3, 4, 5 hi kathum hiva khāngda leira kachikathāva. Yang kateonala khararhaora ajava. Women executive akha sāda, deaconess akha sāda, nawui phasārin china tharda haileila? Yang, chān khangazek atamliva ahānao kashutkhuilaga rāra. Church rākāra. Aruila khāngda leira. Date 3, 4, 5 eina tangdava khāngda leira nawui phasā hi, nawui khamor hi exercise masāngasakla, khamor maworngasakla. Matakhaknaiya. Women wui executive kathānnana jilakha, khamorliva puiting eina zatsāra. Chi nana kathāda tamchitheiura chi. Chān ngazeksa rāra, office alungliva mazangpaithu, angnam china. I kharawui ngasotna akha leiya. Iwui shimli rākha a chotlāka. Khiwuivang do, a talap shāhao, kawa shāhao. Macho phapha chi hi, i thangkha khuram vākahaina, khaung chili, kawa shailaga wall li kasai. Iwui flower pot, ya, chili ngalemli. Chieina i kharana hiva i preivana khararhaora dai. Ana brush eina sakchangda kashutta da hānga. Chieina i khaung atamli awui ngasotnao pa chila thangkha yaothuirāsai. As, doctor na hi strict va sā jijatna ya, strict sālāka iva. Nana chonang iwui wall li khi sā, i hi straight, iva straight na. Ya, chieina, nana chonang iwui wall li khi sāmihaoda, iwui flower pot nana spoil sāmira, da ina kharar china. Ya. Athu a hi rākha iwui shimli rākha chotna china. Chiva machotda khavai apam hi maleithu. Dustbin la ina machot, mamachotdalu manamshi da kahāngna. Ya. Khananglāka, ajawui ithumwui society li kharing kharak ringda khalei hi ungtheikhuilaga, women executive wui chairman na jilakha chithāda kawa talap shaira. Ya. Phasāva ringphāngaiya, mathāngaiya, amai hi map mayekla zatngaiya, phasā tharda zatngaiya jira, kha khamor shongva mangasāmla, kaotheklaga doctor liva vāra, treatment vāra. Kha phasārin shongva tharda mahaingaithu, kashakzāva control masāngaithu. Ya. Aja hi leithāda hāngngaiya, meeting hili mida khalei hi kashakzā hi, ithum kachangkhat healthy sāsa jiakha sā hi piece akhali malānglu jina. Ya. Mai shailamlāk eina shaisa, kha sā hiva, sāwui sākazā hi kapai maningna. Aja ithumna Tangkhul ngaleili unglaga shokda khalei hi stroke, heart attack hi chungchangkhat lei ko. Ya, Stroke hi kachiwui eina rā, heart attack hi khi eina shok, kashakzā, sā. Ithumna kaphaningliva, sā hi aphinda khi sāra khala da phaningsāra, kachiwui cholesterol kachiwui hi. Cholesterol chuikahai chitharan, nawui hili stroke jiakha hili kangwok haiki kajina hili yang, spinal cord. Heart attack na jiakha blood circulation thāda makhami vang, athang athao china chithāda panmiser kahaina. Ithumna sikachāngli athao hi, seisā hi, main seisā hi hāngngai khangathor thuiakha atang eina leisāra. Chihonkamei eina iwui phasālila, sā hi shaisangman, shaisangman, cholesterol chuiman, chuiman, iwui thingneiru chili chithāda block vāsāmi kajina. Ya. Kapi eina thihaisai chi. Chithā khararchan chungkha shāi. Main pastor binglila hāngngaiya, nathum hi meeting li kachungkha zatda khaleina. Yang, chieina meeting kazatli sā mangmimana dala mashilu. Changphut hāngmira. Yang, thingna raha shaiphāphā hāngmira. Khaikaona hāngmiakha, ya, ningkashida enjoy sālu. Chili fresh fruits mamiakha chili khararlu kajina. Sā mangmimana da mashilu. Yang, nathum hi meeting chungchang khana, ina unglaga pastor bing kula shikahai kathei riwa. Kha achi kachung hi stroke na wa, heart attack na wa. Chieina kasai kha iwui survey observe thāda ina analyze kasā chitharanli, meeting hi chungnada leihao. Kum akhali meeting hi kachungda leihao. Chili sā hi hoksā maningakha mashaimara chili hao, ya. Ojā ajawui meeting li mashoila hok tharuk shiva taithat leira. Mashoina chiva. Tharukli masuida leimara, ya. Chieina ithum hi, thāda, kathāng sāda, nawui hi apam hi kaphung yangshokna kaphungna puida khaleina, ngachāngla mashisa chi chila hāngngaiya, ya. Ngachāng kasā, lui ot sāsa. Oh, khikhala yāmguila vāsāsa chi chi hāngngaiya. Ya. Aja irang kashok eina Imphal liva season wui athei masamphangthura, seasonal fruits and vegetables hi masamphangthura. Khiwuivang do, ishi Naganaobing, Tangkhulnaobing, la zangzangda, ila zangda, ngachāng kashili zanghao. Imphal li seasonal fruits and vegetables supply sāshapda khalei hi Khongjai pāshina wo. Khongjai pāshina. Laga Manipur liva Bishnupur district. Ya, one of the highest supplier grocery items hi ashina tai wo. Kha di Bishnupur district la nathumna shāda leira, ashila kachungkha sāzao te aja hi farm masāpai. Ya. Kala kaphungshongwui eina hantāsa chikhala Khongjainaowui eina rāki sāda ithum hi seasonal hi masamphang. Katei kum thāva pumpkin na pumpkin, khamathei na khamathei, ya, khamaithei na khamaithei, atam atamwui, ayola thei anā thei mashairala thāda samphang china. Kha ajakumva chi maningthura. Chieina ithum ngachāngla kāmeisa chi hāngngai, ngachāng kashi hi moreina da hānga. Ya. China. Chieina. Mikumo akhawui phasāli ithumna dustbin thāda shichinhao. Kha Varivarānava nawui phasā hi tharda hailu da hānglei te. Ya. Tharzāri eina hailu da hāng te. Kha na inava dustbin thāda shichinhao. Shaizang khangai ngai shaizanghao. Mangsang khangai ngai mangsanghao. Laga doctor li khavā hi, kum akhaliva medical checkup, health checkup hi akashiva sāmilu chi chi hāngngaiya, master health checkup hi. Ya, ngachāng machakasei. Thinanai atamli doctor li vālaga kanmilu da hāngmira. Care va makhui hi shongva. Ya. Doctor Robin wui khararchan akha lei, nathum i pingailei, ina jokes akha phaimihaowa kai. Ari shailu chieina, ari kapimi chi ayi yangli. Nirobin hi phaolāk kahai vitamin akha ngasālei, yang kharei changlila. Tharā kaplu chieina, ayipa hina phangā mang kaphao. Akharali, i phangā kapla phaira chieina, akharana, ei, phai kaphānaira, pheisāla maleimana da pamsakhao. Kha leilaga kazā ungluikahaina ayipa hi. Chieina Doctor Robin nathumna theiser leira, ishi ishongva, ya, a kachikathā doctor khalei chi chi. Chieina ara awuili vāki ngacheekahai ayi hi. Chieina ara awui apānao kashok akhali chapchāda zatsā chieina, cho lumashanda ili Doctor Robin li thanvālu da hāngi chi. Chieina A da thanvā chieina, na ari kayā shai, ari kayā kap chieina, doctor nanava ning tharlāk eina hānghao, nanava tharā kaplu chi, ina phangā kapai da hāngi chi. Phai, phai. Aja pali tharāda phangā ungkaplu da hāngi chi. Ya. Chieina, chieina doctor wui kahāngla nganāsa chi hāngngaiya, laga ithum shongli shichin yonda khalei, sāyonda khalei, practice yonda khalei kha leilei kho, ari hi ina shailaga hi phāya jiakha katongali, chi shaikha phāya, chi shaikha phāya, chi pa chi, chi pa chi da, ya. Nawui phasāwui darkar kasā pa chiva na mathei, 5 mg shairaga, 25 shairaga, 100 shairaga, chi mathei. Phone sāngaroklaga. Ya, iva ari chi shailaga phāda, iwui khoksao chi jiakha, lomilu da hotāra yang, phone sātāra. Iwui phone hi kachunga kakhanang kakazā pao mangna. Different, thāda area wui einala rāya, kachiwui strange number la marakli masingngangaimana i. Ya, strange number la kachunga rātāya. Thāda kashakazāwui khangahānla zangpampam mai, iwui chieina ikharali na hānga, phone rānga i masingngaimana jihaowa. Chieina hi marakli hili internet makhalei apamli pamda khalei chi i vang ngasāmkhuida khaleina chi relax sā chi leilei. Chieina ikharana hānga, nawui Varivarana nali sāngasakngaida khalei te, hi nawui service te. Chakhatna, ngathor thak pung 5wui eina phone rāya, chibing chi masingkāmimana, pung 7wui chili singkānaowa. Ya. I hi kazāhaowa, doctor kachipali vāsi, marakli chithā khangahānla rāya. Lumashanna ithum kaphungnaobing hi, assist sāmikhavai makhalei. Chieina hāngrālaga, ina khararchan akha phaimige, iwui experience hi, i medical camp li zatlaga, Huishu deacon akha, apreiwui marlai kazā kahaina. Chieina ina hānga, tālu. Iwuili tālu, ina thanvāge doctor li da hānga, ya. Da, mathānthup eina tāya. Apreiwui hi mangathurla pamda khaleina. Chieina ina doctor li thanvāya. Ringphālāk eina raikhui samphanga. Atam chālāk eina vāyangkhui. Operation la masāmana awui chi. Homeo li thanvā chieina ina. I kachunga allopathy vak mathānzatna, homeo shong thānzat chieina. Ya, thingnā rāhāna kasem. Doctor la mathān theikha masuilei da. Marakli baki einala vākhuimi chieina ari chi. Kaphungnaobing rālaga pheisā peida masingzat, chithāla kachungkha leihaowa. Test sālu jiakha ari loraga test sāra. Test li thing 10 vātākahaila leihao. Doctor li vālaga nawui complaint hi chungna haida akuiwui ngateida test sāra. Ya, naopamwui test ngateida sāra, kidney wui ngateida test sāra, heart wui ngateida sāra. Test sāki jiliva pheisā hi chungna da tāhao. Ari lokhavai va maleithu, kha homeo liva chi mathāmana, ari va chi mihaowa, ya. Chieina chilila discipline leilāk kahaibingva homeo einala raishap chungkha samphanga. Kha allopathy wui ari chungna da shaikahaibing, athang akha chi shaikaphai, chi shaikaphai da chi ngapon shaida khaleibing chi, chibing chiva homeo wui ungshaila kharai hi atam zanga, discipline maleikha. Chieina hili hāngkhangai mention akha sākhangai pāna, ina hāngngai pānava network. Ya. Network wui, hili network wui business kasā zangsākha ili phaptāngwui khaila masāmilu, kha ina clarify sāmingai chieina. Aja ithumwui apamli, shanaobing, main shanaobing, network wui business khangareo kachungkha leiya. Ya. Amway wuina, sorkasai leilei. Provida, Vevetos, mai sākatheibingva kachungkhana shāngkhuida leiya. Kha Vareshina sāda shichin yonkahai pa chi, i shāngkhuira, kha hishong iwui ari loshaida khaleibing paliva phasā hi zakshing zakzai chi pa chi masāsa. Nathumna yorkhalailu, kha doctor li consult sālu, chi maningakha ithum thā profession, dietitian or nutritionist bingli consult sālaga yorngasakngaiya. Network wui ari hi ya. Kachungkha sākazat leilei kho. Nawui phasāli calcium hi suppose, 800 mg thangkhali darkar sāi jihaosai. Kha nana 1000 mg vāyorsanghaosi chiva kupkahaina. Ya, zāda khalei, mangda khalei chipa chiva, awui kidney va ungsāzu phokhaina, liver va sāzu phokhaina chi. Chi iwui shimkhurlila shokhaowa wa. Ishanili kachikathā rumeiva akhana network wui ari yāosanghaida, lumashanna da, ana rumeiva sāhaida, lumashanna da, lokhuimi. Ana shaisang, awui phasā pava yup yup zanghao, akhanā langkhok vākahaina, side effect chida rai. Ya. Chieina network wui ari hi ithum ningshirsa chi chi hāngngaiya, network business sābing zangsālala ili nguida makhuimilu, hipa hiva tharda hāngmingaiya, clarify sāmingaiya. Ya. Chieina Thāda ina hānghai hada. Ari hi doctor li vāya jilaga ari hi kum shiranda diabetes leida, kum shiranda chi shaiching chila masālu, ara ina manguikha apam kachida primary health center leiya, doctor bingla medical camp la visit sāser leiya, chibing chila nawui glucose chi check sāmilu chi hāngngaiya sugar level chi. Yang kum peida nawui BP wui ari chi shaipam, doctor na shailu da 2020 wui, 21 wui prescription chi singlaga chi vālolaga shaipam 23 eina tangda yang. Nawui hi shongwui liver eina kidney va mar chi sāsuphok haina. Chieina ari shai hila ithum ningshirsa, pheisā maleimana, jira. Ara makazā ungngaikha mirin kankhui khavaina da lakh lakh vāher tāluira. Chi hi arui arui shokda khalei ithumwui context na wo. Ithumwui society wui context na. Chipava i hi mi kakazānaobing hi chungnada assist sāzat haida yang, hithāda kachungkha shoklei kho. Chieina last stage li vātheikahai. Chi kachungkha shoklei, chieina chipa chi masāngasakngaimana. Yang. Chieina, ithumwui phasārinli mathungsaksa, jiakha, mathukkhuiluishitsa, jiakha, khare kachāngli, awo ayina shichin rāda khalei, kashakazā hila, practice sāsa, chi hāngngaiya. Yang, kala, athumna shichin rāda khalei, thingnā rahā, kachungkha leileiya, corona kharā atamli kathā, doctor bing eina ngayurlaga medical camp zatchina. Ashina vitamin C rāyao, ina naramli shakshidei chā leilaga shakshidei lak lak shailu jikahaina ina. Ya, controversy va zathaoda, athum eina ithum. Marakhali athum eina ithumla debate sāla mavaiya. Ya. Ithum pana va kasā kapai eina tangda, nawui kashakazā hina ari sāvailu jina wo. Nawui ari, i ari china kashakazā sāvailu machimana. Ya. Chieina shakshidei hi ajala ayala rālaga mida lei ringphānaiya. Ya. Naramwui leira da phaninga, lokhui maningsāmara hiva. Kha mothei, mothei kazā hi atam ngavāsa, phazākhuilaga mamilu. Achāva ngathorwui chā khamangli misi phāra jina, mothei hi ya. Chi maningsāla shimli unglala, maphazāranglaga mothei pa hina reida zālu. Ya, mothei hi. Phazākhuilaga shaiki kaji athei sharaiva shakshidei thā, arui, citrus fruit ya, komla thā, champra thā, chibing china. Kha mothei thā, apple thā hiva maphazāranglaga shaiki kajina. Mai shepshiwui arala kha shusa, imitate la sāsa, kha thei, in a right way, khamashung shong eina ithum shukhui khavai sāsa, chi hāngngaiya. Yang, chieina aja hili, nawui ningla, phasāla, yang, kala wuklungla, manglāla, hi mati hi balance sālaga ringvā khavai sāsa, chi hāngngaiya, chithāsa chi nawui phasārinla mathukkhui chi leira. Chili langmeida topic li hānghai thāda, look great, feel great hi nali. Ningla ringphākha, phasāla ringphāmei. Phasā ringphāmeikha, ningla ringphāmeiya. Ya, chipa chi hāngngaiya. Chieina, Vareli kathei shanao, Vareli kathei shanao hiva, ningla ringphā, wuklungla ringphā, ningaila mathāmeiya da hānga, lairik kapiyabingna. Kha na aja i chi sāli kha masāli khala, chi question sāngaiya, Vareshi akhawui shanao akha ngasāda, ava akha ngasāda. Ya. Shokrada khalei, ava sāki kajibing, kala ava sāda khaleibing, ya, preinuibinglila question hi haingaiya. Khiwuivang eina nathum hiyākha ngachang shihao. Nawui naoli zat hāngmiki kaji hi kayākha chothao. Maggi na han sāvaida khalei chi khiwuivang do. Moreiwui ot shokhaowa da mimi. Ya, aja Morei shongwui ot kashok Miko. Miko jila. Sunday breakfast jila, Sunday coffee jila. Chithā chi nathumwui ningli phasāli mathāya da phaningla. Ya. Achonang chang research kasāwui athishurda Manipurli, Manipur University li research kasā akhawui report samphang athishurda ayarwui eina seinu ungda khalei Tetra Pak, ya, Gold Taza ranu, Amul Tea Series ranu, Everyday ranu, what thāda seinu samphangda khaleibing hi MU li test sā jina. Chili oxytocin level, oxytocin da hormone akha leiwa. Chiwui level hi chuilāk eina leida lei. Ayarwui eina ungda khalei seinubing hi. Oxytocin jiakha hormone na, hi shanaobingna nao vaikahai chitharan, breast milk, awui anuwui, anu hi chungda shokkhavai, chiwui hormone chi secrete sā jina. Ya, ithumwui phasāli. Kha, aja India wui company nava khi sādalei, Amul company nava khi sādalei, Nestle company na khi sādalei, oxytocin hi seikeida khalei chi kapsangmingaina wo, oxytocin hi level mangvāla kapsanglaga seinu semshokda khaleina wo. Chieina chi aja ithumna mangsangda khaleina wo. Ya. Ningsharsei da hāngngaiya. Ithum ayarwui otli chungnada depend masāsei chi chi hāngngaiya. Ithumwui apamli, apam kachungkha leidaleiya. Seila keisei yo. Nepali naobingli sei kahom, sei kahom pāshida phokmida yang. Sei hom pāshida. Ithumna keipaira da sei hi. Ya. Ithumna keihaosei chi chi hāngngaiya. Ithumna keisei chi, seili mizāki chi azat hila tharmeira, mathāmeira, kho kachungkha leidaleiya. Ya. Thāsi phasālila masāzāki chi. Chiwui vang eina aja ithumwui khanuithotbing, shokrāda khalei naoshinaobing, zingkum 9, class 4, 5 kāda khaleibingnala anu ngawok phokhaira. Shanaobingwui kachāngwui chila rāphokhaina. Mayarnaobingna chila chi pampam. Akhon chi hoarse eina da coarse sākhuilaga ya. Chiwui sākazā kachungkha leidalei wo. Hormonal imbalance hi kachungkha rākahaina. Laga thaklāk eina sārthak haoda. Kashakzānana wo. Ya? Kashakzānana. Na ina ngachāngkāda ot sāsi chi, otla sā. Yang pangshapla chishot, shaironala shongsak, activity la leilaga ot sāsi chi, ithum mirin okpaimeikharra. National Health Survey wui athishurda lifespan, ara mida khalei hi, Indian naobingli mida khalei hi, 65 li malāngthura. Tangkhul ngaleili ina kazat, ina yaokazatli, i East pakva chā mazatna, kha North, South, West hi zathaida, khararnao hi chākha matheithura da. Ya, khararnao hi chākha matheithura da. Marakhā, zingkum hi ithumna shusang sāda khaleina. Mai, ithumwui mirin hi Varivarana singa. Kha na ina mathāda mashichin theikha, ina chieina kahāngna wo. Ari arai shailaga thida khaleibing chi. Mai, hang sālaga athumna mathimana. Khalattana vāngkhak thida khaleina ngaraichai da hāng jina ina. Mangui sāni khalei. Phasā Varivarana nali semthang hi, na kazāranu da mamimana wo, masemana wo. Awui zakyuikhuila ithumli ringphālāk eina semmei. Kha na ina shichin yonkahai. Ya, mathāda maintain makasāwui vang eina, iwui mirin hila shusangsak, kazātla rāleingasak jina wo. Na khalatta nawui phasā hi value leida khuida leiakha makhuili khala chila question sāngai. Nawui phasā hi mirror li yanglaga, ngalā khamathā, yaron khamathā, aza khamathā hiva, ina hāng jina ngasotnaobingli. Ya, nganuilakha ina hāng jina. Iwui vangva yaron khamathā, ngalā khamathā chi hi amai nanda kazat. Ya, kuisam thalāk eina seklaga tharzari eina kazat. Nana sari sangda khalei chi tharzari eina sang, pheihop kashut zaksaklaga, mathingrik tharzari eina kazat chi, chili khamathā hoi. Iwui vangva mathāsera, Varivarawui themsakna. Yaron zakshiya, ngalā mamathāmana chi hi i pāksāda mahāngna. Ina admire kasā hi chithāli sā chi. Tharzari eina kazat chi. Khakmang namshila, aha kashut zaksak hailaga yang. Shanaobingna lipstick kachā tek zaksaklaga kazat chili khamathā mahāngna. Amaiva hishongva inchi avuva kalaga teira. Aja rāshungda i face wash chungda masingna. Tarumangna iva, tarumang eina sāmathāi iva amai hi yang. Sabonna chungda masingna. Kha kashakzāpa hi maintain sāki chi. Tarum thaina mangki chi. Ya. Chi maningla preinaobingna yang, na khalatta value sāda khuiakha makhuili khala chi chi hāngngaiya. Nana mirror li ungyanglaga, ya, iva amai hi zakshira yang, mep yek phok haira jira. Hi shongva Oriflame ne, khi do, Magnesia jila, aman kasak sak chungkha leida, ya. Chibingwui thingkhani thingthumwui ari ta chi khuilaga, akharali pokhuilaga, pheisānao chi pokhuilaga, chi maningakha ngathumda ngasotnaobingwui eina khuingasaklaga, runkā mamanlaga, chithāda khuilaga, amai chi neokhuilaga zatra. Aramava amai ngatāptāhaiakha mek mang. Nawui ari khaloliva thingkhani thingthum amai ariwui tāda leira. Kha hi shongva, thangkachida nana shaida khalei, mangda khalei, lupā 5, lupā 10 chiva tāchingda khalei chi khi do chi chi, chila question sāngaiwo. Awo shongva tharda mahaingaithu. Kashakazā yonda zāhaola. Atam chāda maphazāthu. Kapipam machāthu. Yang, phone yangpamhaida. Phone wui sākazā kachungkha leiye. Achakum STNB li khavāli, mahāngmara amingva. A hi mukbang sāra da pamsāna. Kha ina na mukbang sā, mukbang wui maramlila rāzanghaida masāla tanghaowa. Ya. China. Phone sāngnada sāpamhaida naongarāli kashakazā hi mathāda mahāngmirarthu. Atam chāda masāmirarthu. Preiva, sorry, akhara ngarā, shimkhur ngarāli zāthamanam thāda mahāngkhami chungkha lei ko. Squash changphutnao ngailaga kasā thei khamathing eina nailaga zākahaibing. Fridge liva, nawui basket liva, hanyur peida leida khalei, shuitākida leida khalei. Phone li ningsangnada yangthuida ya. YouTube. Chi maningsāla phone kasā, pung ava kālaga phone sāpamhao, pungkhai lāngda, matuipamhaida. Shimkhurli zāthamanam thāda mahāngmirarthu, kashakazā hi mathāda mangarānmirarthu. Chithālaga kachungkha lei ithumwui society li, ya. Technology wui reisangla athishurda. Kha, shichin theilāk eina shichinsa chi chi hāngngaiye. Ya. Chieina, shanaowui phasā, ya, arui arui, ajawui shokda khalei women's wui health issues hi chunglāk ko, ithum shanaobing hi. Lumshanna lumshanna, ithum shanaobing hi. Ina hānga, i nao maleiranga, kha ina hānga, i hi nao hiva i mayarnao ningchāngmei china. I khalatta shanao sāhaida, shanaowui struggle sākharā, shanaowui phasāli health problem rāda khalei hi i lumshanna ji. Ya. Ajawui thot hili 2023 hili women's wui health problem chungmeikap chi hi naopamwui. Naopamwui problem hi chunglei ko. Naopamwui cancer, last stage sākahai, symptoms hi aware masāthuda. Ya. Health, laga heart problem, diabetes. Iwui ngasotnao akhana arui arui a research sāda leiye. Pre-diabetes, borderline li zatda khalei hi shanaona chungmeiye. Wukhananglāka, shanao zingkum 25 hila diabetes leiphok haina, borderline li zatphok haina. Ithum ningshirsa chi hāngngaiye. Cancer is curable. Diabetes is not curable. It's a curse. It's a silent killer disease da hānga diabetes hi. Ya? Nava matheimara na diabetes leidalei chi chi. Na matheisālapai, aware masāsālapaiye. Test sā chieina shākathum shāmati kahaisā. Sugar level check sāli. Cancer va, when you treat at the right time, at the right moment, it's curable. First stage, second stage zatleilakha cancer hiva raishap ko. Kha na ina third stage, fourth stage vākahai chiva, that we cannot guarantee. Diabetes hi shanaona chungmeithuiye da hāngdalei. Sugar level, no, doctor li vākha, diabetes check sākha, nawui hi type 1 kha type 2 lei chi ngahānmilu. Doctor bingna mahānglākmara. Diabetes leida athumva arinao kapimila chihong haora. You visit any private clinic, district hospital, doctor bingna na type 1 lei ko, type 2 lei ko da mahānglākmara. Hāngsākha phāye. Kha, aja rāzangda khalei, shooting eina rāzangda khalei, saikorali hipa hi hāngngaiye. Doctor li vākha diabetes check sākha iwui hi type 1 kha type 2, doctor da ngahānlu. BP leiye jiakha, BP lei jiakha, kachui kakhanem lei jiakha matheimana jiwuira. Ya. Diabetes wui symptoms kha hāngmira. Ya. Kashakazāwui eina rāda khaleina, ithumwui shinju ngalānaobing, ya, ningsharlu. Shinjuli thisangna, shinju hi kachangkhatva healthy food na wo, kashakazā hi. Ya, kobi har makasangshai kaphaira, chili hanshinao sanglei. Ya, khi mamei do. Kobi shailaga awui masim kāngaikha, nana aphur sangngaikha sanglu, nana aphur awon eina mix sāngaikha sālu, chili athumwui besan nao sanglei. It's very healthy. Ya. Kha, rākashoi hi healthy masāmana chi, rākashoi hi khina marao. Gas sāshaprala. Mimi, ya. Mimi, waiwai. Hibing hi athum hi directly or indirectly chemical sangsera. Ya, phasāli ungsāzukpai. Chieina aja shanaobing naopamwui problem da directly or indirectly chinala affect rāda khaleina. Ava ngarā rāzangda khaleibingla hāngngaiya. Mimi nao hāngmilaga, harunao sangmilaga, naongarāli chi mishailaga school machiholu. Arui effect chi arui marāmara. After 10 years, 20 years, chili theira, nanao ngalāvawui kazāt chi chili rātheinaora. Ya. Chieina diabetes hi ithumna kathāda theira khala jiakha, na hi zālala, phazāngaishonra, thaishonra na hi. Laga ngachirngaishonra, tara mangaila, mamangla ngachirngaishonra. Very simple example, ayarli na ngachirtāhaolu. Zāleng raira jiakha chi diabetes leikahaina. Shimhaida rā china. Nawui ngachiru chili sugar chunghaida, kashim hi chunghaida. Ithumli, athang i doctor li, pastor li ngahānkhuira chi malaikahaina. Pancreas hi khi hokhala matheimana. Tangkhul tui eina. Pancreas hi apai changla maningna wo, awukwui azingli khaleina wo. I ngahānkhuira chi malaikahaina athang. Doctor li, pastor li ya. Amu singzatda khaleina ina, ithumwui digestive system wui amu chi iwuili phone li zangai. Chi pancreatitis da kazā kahai leizangsākha hili ning kashursa. Ya. Ithumwuili hormone akha leiya, insulin da, pancreas na secrete kasāna wo chi. Kha ili pancreas kahowui organ pa hi rākazā kahai chitharan, insulin hi mathāda mamirarthuda, insulin kali zatda, ithumwui ashili zatda khaleina wo, ashili sugar zatda lei wo, blood glucose. Chili insulin hi mathāda mamirarthuda, na hi type 1 rākazā kahaina, diabetes. Type 1 na kazā jiakha khi, era insulin kakapbingli type 1 kazā china. Ya. Type 2 pa hina jiakha kathao haibing, obesity kathaobing, chili kachunga type 2 hi rākazāya, chiva insulin makapmara, kha ari eina mishaira nali. Chieina sugar free, sugar free da phaolāk kahai chi, chi mashichinmilu. Kachikathāva standard na da diabetes kachung hi, diabetes hi chungnada leida shim kaikhaliva sugar free haimida, choice nawui eina. Ina chona vākharar china, mi akashili. Khiwui eina sugar free, sugar free manglā china, iva diabetes maleimana, sugar free la masangmilu, sugar la masanglu, sangra jiakha sugar pa sanglu china. Sugar free hi doctor bingna sugar free shichinlu da hāngsālapaiya. Kha company wui business pa chi pheisā ungzang khavai Kha ithumwui phasāliva indirectly sāzatda khalei kho. Hunkhava nawui sugar hi control sāmira, kashim chi thāda nali control va sāmira, kha hi shongva, sā shongva sāzatda khaleina. Chieina kashap eina tangda sugar free mashichinmilu, sāpaiakha diabetes leilaga kashim hi shaingai phalungakha, ithumli Christmas li yaoshaishonda khalei chi khi marao, phaolāk kahai. Kurchini chi. Ya, kurchini chi shaimilu. Kurchinina phāmeiya, laga khoiru. Khoiru hi phālāka. Khoiru jiakha company wui maning kho. Dabur thāwui chi kahāng maningla, athumva sugar sangsera. Kha ithumwui kaphungli shokda khalei. Khoihi, ya, khoiru chi, chi shichinmilu, chi chi hāngngaiya. Kashim hi shaingai phalungakha. Ya. Diabetes hi ishi changkhatva atam hi ngateida leiakha mathālāk eina tamchitheingai china. Diabetes li misconception kachungkha leiya. Doctor li vāra, ration shailu da hāngra, ration ungzāra, kaothek onhaora. Na diabetes leihaoda nali kaothek pamlu machim kho, danger na chi, coma vākāki china. Sugar hi. Chieina i sugar kazāt lei chila mahāngmilu. Ya, ishi Tangkhulnaobingva diabetes li sugar kazāt da hoda. Chi wrong term na, terminology shichinda khalei chi yonna. Ithumwui asheeli zatda khalei blood glucose na wa, chi glucose jiakha sugar, sugar maningmana wa, chi ngateiya. Ya. Ithumna zāsangda khalei, mangsangda khalei katonga hi energy mishoka wa, pangshap hi. Chieina asheeliva glucose eina zata wa. Chieina i sugar kazāt lei jipa chila mahāngmilu, diabetes lei da hāngmilu. Ya. Akhali ngahānakha sugar kazāt lei. Laga wukkhanangpanava Tangkhulwui every household hi diabetes va avuvu khanini zangser leida. Ya, check sāsa ji kachungkha shokra aruila. Ya, chieina ning shursa, nathumna ration hi mazāla, zingkum ava lui ungvāserhaosa, lui vāsersa, ithumwui kaphungwui mā hi, hina khamataiyana kha khawo aripa chi mashichinmisa, chi chi hāngngaiya. Khawo ariwui shichinwui sākazā hi, khuwui, Tangkhulwui khu akhali shokhaina, aming hi mapanluika, khu aming hi. Aramli ngareora, chieina conference leiya, ya, sports meet leiya, chieina khawo ari chaihaowa chi, yaronglabing chi khangacham kazatna, chieina khawo ari chailaga, chiwui ground ngalemli preinao, nao vaida khalei, kachāng phangā vaida khalei pam chizatna. Nao hi ara atam rāhaoda pharākhui chitharan chiva nao chi sheshulaga shokrasai. Ya, khawo ariwui sākazāna chi. Chieina aja ithumna theiki chiva gynae. Ya, gynae jiakha gynae jilei. Ya, poppy. Achāna Khongjaiwui MLA na hāngda awonwui vang khalini ji. Ya. Kachi meaning sālungwa shiva. Gynae. Aja ithumli sāzada khalei gynae wui sākazā kapai maningkho. Ngaleiwui harla katongana khuihaina. Ei, iva, iwui farm gynae malingna sāla nawui khongnaina linghai kaji khup sāza phokhaina chi. Chiwui tara chi ithumna mangserda khaleina. Ringwui shongva no, achakum i West vak zata. Puit leiya, ya. Kaphung chi, chirang kaphung, Varivarana somikahai apam chi shichin yonda leida. Ya. Wukhananglāka. Chiwui sheshu kachungkha shokrasāra sākazā chi. Ya. Chieina, ithumwui Tangkhul society li hāngsa jiakha, achonthang iwui incident akha hāngmihaoga. Vingarli zat china hi, marli Ukhrul la kāya. Town church pāshina holaga, chili kālaga tarā leilaga, preinao khani. Leishilāk, leishili eina ithum, i hi last line li samphang china Vingarwui, window ngalemli pamhaina anina. Khi khuishokmarao. Take after lunch and breakfast da hoi chi ya, talabwui abbreviation chi. Chi khuishokrasā chi kho. Thuiphut kahaina ani chi. Laga wukhanangmeithui china. Sivāsā kashuila phungzat sālui china. Plastic li mathāda maromla. Chiva i mei haokahaina, Vareshiwui thāda achamna i malaikahaina chi chang chiliva. Chi thakta naniwui chi bag li sanghaolu. Nanina window changli pamlaga chi phutluida. Passenger hiya kazat leiya. Chiva chang chi masāmilu achon khani chi kahaina. Kashi masālu. Laga naniwui sāt leira yang hi nganamshir eina. Yaruili zatra jiakha packing thāin sālaga zatlu da khararmi china. Talabwui abbreviation hi take after lunch and breakfast da hāngi ji. Ya, mashungmeida. Kha kaikhava, preinao kaikhava, ngalānao kaikhava, kapi thuikhareo eina, tākhareo tara mamangla chipana, heisanglaga thāda, zātam manam kahāngla lei kho. Zātam kahāng, zātam manam kahāng atam changliva kitchen li pamleilaga va chipa chi mashichinmilu. Iwui experience samphangkahai kho. Glass tara mangra chieina chiva angnam nganamkahai. Han semra chieina chi singlaga shikha chila, khili do, green eina white color eina leifui wo. Chinao chi hithāda sing singlaga yang han, mathāda apāng mamchi chieina han ungsā chieina han chiva spoil sāo. Ningshirlu. Kashaila mashaimilu chi chi hāngngaiya. Ya. Chieina ithumwui talab thā, raja khaini thā hiva ithum kashap eina tangda makashaina phāmeiya, chi chi hāngngaiya. Ya, laga Goa. Achona ina STNB li vālaga pastor akhana ngahānna. Samkhamangva kathā. Zangkhamang kathāsi da hānga ili, ya, amang chi pamningla. Kha mibingna mangda khalei chi. Chila mamayāmana chi haina. Chieina, Goa, ya, hi hānghaowa da ungshai sālu chi maning ko. Goawui anā, ya, Goawui anā hiva phālāka. South India liva, shanaobing hi nao pharālaga anu maungthura jiakha, Goawui anā hi mishaiya. Kha chili athum shununao kateonao zangra. Betel nuts la kateonao zangra. Kha chi addiction tālu chi maning ko. Chi kathum mang hi shaiakha shanao vangva phālāk china. Khamakhao rāda leilakhala ithumwui kachāng chāngwui chilila, thāda mathāda makazat leiakha chi chiva shaipai. Ya, kha chili addiction tālu da mahāng ko. Hi khamathā shong eina kahāngna, kha addict tālu da kahāng maning ko. Chieina, nathum rāzangda khalei, nathumli hāngngai pānava, kashakzā hi khamataiya akhana, phasā maintain kasā hila khamataiya akhana, na iwui society, church hi semkāsa jiakha. Ya. Kashakzāla maintain sāphalungra. Ya. Preinaobing, kathao kachungkha leidaleiya, obesity. Ya. Obesity kachungkha leidalei. Hiwui side, hiwui complications hi khi meikhala jiakha diabetes la rāzanglei, heart problem, liver. I hi zam mamangla kathāda i liver rākazāokhala yang, chiwui question la rādaleira. Hili rāzangda khalei. Zam mamangla i kathāda liver rākazāhao, kashakzā eina kharāna. Ya. Awo kathao hi, kachunga fatty liver leiko, zamkhamabingna cirrhosis, ya, kha awo kathaobingna kachunga hi fatty liver leiya, ya. Chieina, shanaowui problem akha leifuya, gallbladder. Gallbladder hi ngalungkui form kasā hi chungchang khatta. Mayarnaobing pāna kidney li ngalungkui kazang. Shanaobing pāna gallbladder li, ya. Hi kathāo lei jiakha ngachiru hi marakli sāngdala makhanglu, ya. Ngachirula sānga kakhang hila kidney la sāzuiya, gallbladder la sāzu pampamma, ya. Chieina kashap eina tangda ngachirngai leiakhava, garili zatla khamlu, ngachirtāhaolu. Ngayā shong mathuingai kasiksikli, mathuingaina mashokla, kapam hila kakhang hila, nawui arama UTI infection la ungzang pampamma, ya. Chieina chipa chi masāngasakngaimana, kha ina kasai kakhengli ithumwui mi hi, ishi East vakwui mi hi hongkorpai. Ya, ishi East vakwui hongkorpai hi shaina de. Thāda akhali akhali vāla hongkorpai, hongkorpaili everyday dala hode ya. Hongkorpai hi shaisa, kha ngathor ngazin, ishi Krihang pashiva ngathor ngazin hāngshaishapte. Ya, chieina East wui khu kateila chithāda sāda leira, chieina hongkorpai hi kashap eina tangda ngathor ngazin hiva mashaimisa chi chi hāngngaiya. Ya, thāda awui sākazā hi kachungkha leiya, diabetes khaleipala advice masāmana hongkorpai hi shailu da. Kala hi akrok kakazābing, tonsillitis khaleibing, ya. Laga allergic sākatheibing. Hongkorpaiwui kankhana hi chang maleimana, alu pāna kannamei china changkhatva. Diabetes khaleibingna alu shaingaiakha alu chi lepmihaolu, taruli rulaga hailu, chi fry sāla, French fry sālaga shailu majimara, aronpalila, kangshoilila, thāda hāngshailu. Ya. Alu shaingai phalungkha. Chieina, iwuili client akha rāya, hongkorpai mazangla zatda zāra khala da hānga. Ya, chieina ina khikha mathāmana. Phasā vangva kankhana hi, theirā theithā, ringrong theithā, dal. Ithumna dal hi chipatna de ya. Thangkachida dal shaiakha dal li chipatte ithum hi. Laga khian shaikhala jiakha, khian shaikhala. Dal shaimarala. Kha dalna phasāli ngachonda khaleiva kapai maningmana, nawui sāpānina maningmana wo. Thingna raha. Ishi East va sokhami apam dai. Kharar zangla, khararwui thingna raha ngateida shok. Lui vāla, luiwui hanthing hanara ngateida shokte. Nawui sāpāna sāzungngasakda khaleina da. Dal hi kahungpa hi chungda mashaisa chi chi hāngngaiya. Masoor dal va chi ya. Shaingai phalungkha mix sāsa. Yellow, black, green, red. Rainbow thāda, multicolor. Mix sālaga. Mai, theira thei hi ina, kasāngkha haipai kha mahaipai ni khalei da ina, chat chat ung sākahai ina research hi. Theira thei shokra da ara season. Ya. Theira thei hi ayar mayang ngaleiliva masamphangmanei. Kha hi phālāk kahai kashakazā akhanei. Shakol hawai thā. Ya. Laga ringrong thei athā. Ringrong thei thā hi. Hithā hiva shaikhalailo. Diabetes khaleipala shaikhalailo, hipa hiva recommend sāya. Ya, hiwui kankhana hi. Kha sāpa hiva thangkachida mashaila. Hapta akhali khanishi shapshappai. Ya. Laga ithumna kaphaningva hoksā. Hoksā hina zakshimira, seisāpa hiva red meats, ya, awui aphi mangda. Kha nawui cholesterol chuida khaleipa hiva red meats niwo. Culprit pa chiva red meats niwo. Laga harsā. Ya. Kapsāpai nangda khaina phāmeiya. Ya. Kha kapowui khai maningko, morei shongwui khai chiva. Ashi, thāda shaiphālākla machimanei. Sāpai nangda ithumwui kaphungwui khai hina phāmei jinei. Tampakwui khaila ari sangsera. Ya. Khikhala. Achonang chang thangjingwui season kuphaira dei. Water chestnut, ya, fox nut. Thangjing hi kathāda sākhala jiakha Meiteinaobing hina ara ari chaikahainei. Loktak, athumwui apam pukhri thālei. Ari chailaga chungkha shokpai. Chi chaisanghaira. Ara thakta minphai, hakphai da ari sanglui ji. Ya. Even khongdrum, khongdrumwui khararchan leifai. Ishi Tangkhulna akha, preina akha hi, Imphalwui eina khongdrum hi loka ji, changkhatva ramli lei hi jiniwa khongdrum thāiva. Kha ana Imphalwui eina loka jinei. Chieina lokalaga, akhama thā hāngshaira da thuiyang ji, kahak khaleisai ji. Hili khaleisai ji, hili kashokhaisai ji. Chi ari kakapneiwo. Ya. Chieina chithā chili ithum ningkhangshar hi darkar sāya. Phadikom eina nangda ithum malingshaingailakha, Meiteinaobing tampak pambingli depend sāhailaga, tunikok thā, ya, phadikom thā, ithumwui kaphungli shokda khalei katonga ithum malingshaingaimada, ya, katonga tampakli depend sāhaoda, Meitei sāmlila depend sāhao. Chieina hānga, nathum kaphungnao dei, kala da kaphungnaobingna azing, ration Meitei sām hi lozat jikhala da hānga. Laga ayarwui inkhung, ya. Chieina, khikhala ration mayaomana dala mashilo, ya, ngachang kamei khavaina ithumli, lui vāsā khavaina, ya. Chieina. Chieina. Ning ringphā phasā, azak thāda, nawui ayet unglāk eina zatngai, ning ringphālāk eina zatngai jiakha, akhapana ithumwui sari kasā, way of dressing, hila leiko. Main shanaobingli hāngngaiya, ya. Nana rarhaisālala, nawui kashakzā hi mathāda maintain sāo, dress hi mathālāk eina nanpat eina zathaiakha, na mathāshonmara. Ya. Kha chi maningla, mina hi hānghaowa da nathum kasā zangsākha ili nguida makhuimilu. Korean wui culture, Korean wui serial marnada yanghaida, second hand la Korean wui kachungkha ungda khalei thāya, fashion hi ya. Korean preinaowui ara kashula kachungkha leiko, ngalānaola ya. Kha china khamataiya maningmana. Aja ringphāya, i hili meeting hili rālaga, kachungkhana kashan ngavai zatda khalei hi. Tangkhulwui kashan shang hi, paida khamathā maningmana. Ya. Mathānai. Long pant sanglaga thāda kazatla phāya, kha way of dressing hila leilāka. Mina sanghaowa da i sangra chipa chi masāpaimana. Nawui vang machāsālapai. Ya. Meeting akhali vālaga ina dress shakzā hi mathālāk eina sāzat sālapai, kha ili comfortable makasā. Chithākha, kathāng sida, nalila, tak yangkharālila, comfort makasā hi leipampammei. Kha nana dress hi chālāk eina sanghaiakha confidence la leipampammei. Ya. Chieina, if you want to be look great, feel great, ithumwui sari sak hila kachungkha leiya. Ya. Miwui arala mashusei, Ya. Bag eina tangda iva, ishi, iwui kazat zatli ithumwui traditional bag hi shichinhaowa. Ya. Oh, brand wui khi, khi mimeira ungranu, i machakluimana, ina hiva ungpamkahai thiliva. Let me be more traditional, ya, cultural hi ithum maintain sāsa chila hāngngaiya, ya. Shanvai chonvai khamathā kachungkha leilei ithumwuili, ya. Chieina dress mathā eina sākazakzak hai. Kashunglāk eina zat. Hi shongva hungping eina ya, morchai pava, kala hi warding einala mazatsa chi chila hāngngai. Ya. Nawui dress sākasāwui athishurda tharzar eina kazat hila sāngasakngaiya. Ya. Nawui phasāla. Nakha shaphaira, feel contentment, ya. Shaphaira chila ngavāsa. Shanaowui ningkachāng hi mashapna, akharangrannala theilei. Dress aja akha vāthei, for example, chi vālongailui, ya. Pheihop akha vāthei, chi vālongailui. Shaphaira chi malei chila. Kha chi maning chi, chi mamathā chila, ya. Ithum khalattala contentment hi shaphaira chi hila leisa, ya. Chieina stress wui maramli teona hāngngaiya. Ithum hi stress, ya, stress leisera mikumo hi, ya, tension, ya, leiserda khaleina. Kha hiwui ungsāzada khalei pa hiva ningna ngareoserhaida, ya, ningna sāserda khaleina wo hi. Chieina ina university li zangleilaga, ishi professor bingna hānga, senior professor bingna. Iliva Chang eina zata yarliva. Chang nava kathā chikhala, atam kachida always you are smiling. Ya. Thāda na hi ngalāva mamathāmakho da hāngya athumda. Kha cute sānaiya. Nava atam kachida thāda manuri maina thāda zatshonna. Naliva problem maleithula da hānga. Chieina ina hānga. Mikumo akha sāda khipāng problem maleikida leisera. Kha problem hi ina chungkhuisa chungkhuipai. Ina solve sākhuisa sākhuipai. Ya, iwui tungli khaleina. Iwui problem hi nali share sāda, yes, 50% nana help sālapai. Kha another 50% va i khalattana solve sāki kajina. Ya, chieina atam kachida ithum stress hila ning otla chungnada masāsa chi chi hāngngaiya. Ya, ning ot marnada sākha asar lamli 70 years kākahainava Alzheimer da shāda leira. Khararnaowui kazāt hi rāshokser china. Ya, ning chi shimānkahai. Ishāva chi kazāt leiya. Ya, Alzheimer kazāda khaleina. A yarui 77 years na. I shimpānhaira, i tamkhuihaira, ina yaruirinli thāda zatda lei, a khikha matheimana. Shimli thāda kasaiga ishāmei ishāchonna yanglaga pamda khaleina. Ya. Chithā chila marāshokngaimana. Iwui mirinli ishāvali chithāda rāshokhaida ning ot marnada sāva athumli. Ning kateo einala rāhao. Ya. Hithā hi nathumli marāshokngasakngaimana chi chi hāngngaiya. Ya. Chieina shanaobing hi migraine da leizarlākta. Ya, migraine da leizarlāka. Chieina ning ot hari marnada masāsa. Migraine rākazāhaiakha phāmeikap chiva champra maningakha khamkhuithei. Khamkhuithei, champra pava season vāhaoda, khamkhuithei pava ishi east vakwuina mathāmeithui kho. Ya, north wuila i taste sāhaira, west wuila taste sāhaira, i green tea semra, khamkhuithei eina, chieina east wuina mathāmeithuiya, chieina khamkhuithei hi phum, hangsangkhala haida, arila sāpaipaida ya, ava ina miracle seed na da kahāngna aliva. Khiwuivang da awungarala chi mangkaphao, constipation leihao, indigestion leikhala chi mangsangkha chi phao. Ya. Chieina migraine leiakha khamkhuitheinao chi, tara lumbu lumbunaoli sugar machinao sanglaga thāda khailaga manglaga, kashurkha minute 10 tharāda phakashika ngasāmkhuihaolu. Migraine attack sāhaiakha ya. Chithāhaiakha aram kathuiliva na fresh sāmeikhar haoki kajina. Ya. Chieina ithum hi stress marnahaiakha gastritis la marmei kho, ning eina wuklung hi mari lei kho. Gastritis leiya da nana ari shaishon, ariva na chang leilāk eina shaihao. Kha nawui ningli chingri kahai maleithu, khamathān hi maleithu, wukkhanang shon, ya, ning teoshonhaiakha, chiva nawui gastritis chi raiki kaji maningmana. Chiva guarantee mishapra. Gastritis wui next kida ulcer. Ulcer wui next stage kida stomach cancer. Ya. Chieina gastritis hi kashap eina tangda haophok thar leilaga kashakzāla maintain sāsa, kala ning ringphālaga, ning chingri eina kapam hila tamsa, chi chi hāngngaiya, Vareshina akha sāda ithum. Ya, ning problem leisera, issues leisera, ups and downs leisera, kha ithum seihā sālaga, seihā saksanglaga ithum ringvāsa chi chi nathumli hāngngaiya. Ya. Chieina exercise kasāla kasāsa, kaphungli kapam sārna da lui ot masāsālala physical activity hiva ngavāsa chi chi hāngngaiya. Ina zāsangda khalei, mangsangda khalei katonga hi shairanu shongasaksa. Ya. Chithākha exercise sāhao, chithākha azakla mathāhaowa. Ya. Thāda kasai kasālaga pam, sālaga pam, kathao ngaila thao sangmamān. Azakla thāda, kathāda sā glowness, glow hi maleimana. Ya. Khamathā hi maleiluimana. Laga shanaowui problem akha leifuya, thyroid. Ajawui ithumwui society li chungmeithuida kazāt problem leida khalei hi, naopamwui cancer, thyroid. Thyroid hiva ning ngasher phungra. Ya, shanaobing. Thyroid hila kachui khanem leifuya. Naopamwui problem leihao, nawui kachāng kachāngwui khamakhao chi mathāda regular masāthu, monthly cycle chi na khikre sāphokhaira, jiakha bera leiphokhaira, jiakha kindly, lumashanda doctor li vāhaolu. Ya. Thyroid hi mathāda mayangakha thyroid wui cancer rākatā lei. Chiva china sakshimei jina. Shākawuili apā kathāva zangshonna, thyroid wui cancer hi. Kha chila ari shailala, chemo kaplala, radiation khikhi sālala, maraikhuirarluimana kho chiva. Saklāk kahai cancer rātāhaowa chi. Main, naopamli ka jiakha kuingatok vākaisa. Kuingatok vāka jiakha phasā khangateili cancer hi vātāisa. Chungkha leiya. Chieina thyroid khalei hi, thyroid nana lei maleimana jiakha very simple. Thāda ithumva thāda khayang eina theihaowa, nawui hi chin hi double eina thāda seki sāla tāhaora. Ya, mayarnaobingva thyroid problem leimana. Very rare case na. Kha shanaobing, nawui hithā apāng, pāngthei thāli thāda, ahui chi thāda, fat chi thāda extra eina rāhaora. Nawui khaishang thā chi ya, kahak eina shokhaowa jina. Laga thyroid hi china hypo na, hyper vana zālala kaoshon. Ya. Zālala na hi thāda kashakzāva, chithā lei kho, naongarābing kachithā lei, shanao kaikha lei kho, avāvana, inao hi vitamin mishaila, zālei ya zā, phasāva mamathārarthu. Very high chances thyroid problem rākahaina chi. Ya. Thyroid problem leikahaiakha nao kasem hila problem rāhaowa. Mai, aruiva IVF leileiya. Ya. Kha care kakhuina phāmeiya. Thyroid hi maleikhavaiva sāki kajina. Thyroid leira jiakha ithum kathāda sāhaora, kashakzā ning sharmeira, physical activity, exercise hi sāphalungra. Ya. Laga phazā khuikhareoda green tea mamangsei. Ara December rārālei, winter, ya. Dik, pastor bing chān ngazeklaga, cup kathum matila mangtāhaila mathei. Thangkhali green tea va cup khani hi shappai. Kathum hi shappai, maximum. Chili malānglu. Green tea na da ayar shongwui. Ya, ishi naongalāva ayarli zatda ana green tea khuiungmida. Iwui ngasotnaona khuiungmida. Chiwui flavor kachungkha rāra. Flavor chāchā eina leida ayarwui green tea hi. Ya. Kajibing chi infuse sāiwa, artificial nawa. Chiwui side effect va kazāt kachungkha shokkida lei kho, cancer. Ya. Chieina ithum green tea hila kashap eina tangda ning shorsei. Green tea manglu da kachungchung mamang phāphālu. Chi chila hāngngaiya, thangkhali cup khani kathum hi shapshapaiya. Phazā khuiakha green tea mamanglu. Phazā khuikhareoda green tea khamang hi nawui indigestion, nawui awuk shong sāzada lei kho. Nana zāsangkahai kashakzā chi. Nanava maintain sālāk eina zāhaora. Ya, ya, doctor na hāngda ajiva green leafy, thingna rāshaihaosei, sā mazangla chi, mathālāk eina maintain sāla shaihaora. Arama green tea mangsangkahai chi tharanliva kathā marao. poison onluikahaina chi, ngalāngda mangsanghaida. Ya. Green tea hi kaphāla phālāka, cholesterol kachuibingva green tea manglu, kha manglu da mangphāphā machilu. Don't take right after food, ya. Pure chilila mamanglu da hāngngaiya. Chipava kaikhava insomnia mapikapai leiko, ngayāli thāda thuimathuklaga mapikapai ya, chithābing chi recommend masāmana. Chieina green tea hi sāpaikha ayarwuila mashichinsa, ithumwui apamlila leiserda khaleina. Ikhara iniva green tea semmei, ya, teomeikha ngawui entrepreneur na. Green tea hi umorok einala semmei. Corona kharā hi sokhami atam ngasāya, ngasopamlaga ini research kachungkha sāya, laga list out sālaga hi trial zatchina ini hi. Chieina umorokwui green tea semshoka, khaying kakazā vang phālāka, ina thangkha ini ngasopam leilaga ina, ithumwui khaying zākha umorok shaingaina da rāda kharing hi, ya. Laga chi shaiakha raikahai thā chili. Natang thāda muilaga leida khalei chi. Hithākha ishi green tea hi try sāsana da green tea semshoka. Ya. Kha khaying kakazāli chi mangsangkahai chiva hi sāsanglaga awum sāzumna. Green tea, arui umorokva. Ya. Green chilli eina semsi awuk chiva awuk chuira. Chieina umorok einala semmei, khamkhuithei einala semmei, kala ithum shongli leida khalei, leiserda khaleina, hanshi ana einala green tea semmei. Hanshi anawui green tea hi zatlāka, ya. Laga ishiwui green tea hi tampakwui mina loya, Ukhrulila ishi supply sāya, kha ishi Ukhrulwui miva standard chuiya da Korean ara ayarwui pa mang thuihaowa, ithum local wui pa hi matheimithu, ya. Chieina tampakwui mina ishiwui hi khuilāka. Chieina hanshi ana einala semmei, kala khikhala, black rice chi, ithumwui manui kazik pa chi, chi pa chinala semmei. Kha chi manui kazik hi ithum kaphung shong eina masamphang ko, tampak luivai athumwui eina khui china. Ya, green tea chachat semkahaina ishi hi. Chieina arui shogri kahung pa chi, chi pa chinala semmei. Ina hāngda khalei pava ishi green tea semmei da, green tea ana ngateida lei ko, green tea ana hi mix sālaga semda khaleina chili, khikhala thā ingredients ngateiteida zanga, arui yaingang thāla zanga, ya, yaingang hila khamathā akhana green tea li shichinna ishina, chieina ginger, ithumwui hui chi kakhareli awayina shichinrākahai, ara hybrid hi chungna hao, ithumwui apamlila awayina shichinrākahai hiva, leisāserhaira, shimānserhaira, kha ishiva chi pa chi phālaga shichin china, ya, chithāeina semmei chieina. Sākapai eina tangda, khareli awayina shichinrākahai chi, chi pa china khalei sāsei chi, chi hāngngaiya, aya ara chili, Ojā Victor shili kaphazā chitharan, ashiwui kitchen chi, khamathei puiting eina haida khaleina, chieina ashiwui khamathei akha ina akao ngui hang sāda khalei chi, haida khalei chi theilaga, teolaga inava popcorn ka china ashiwui chi, chi maningla official khamathei hoi chi. Chi ukhananglāka chi, khila ina nashiwui chithākha hybrid te china. Ayarwui einana shaiphanai chi, chieina kazik pa chi, ithumwui khamanui pa chi, chithābing chi mashimānsaksei da kahāngna wo. Ya, chieina ithum hi mā eina tangda, mamchi eina tangdala ara aming chachat leira te. Ya, ajakum i Krihangli unga mamchi khayao atamli. Chieina khaung chitharan, mamchi mirinli first ajakum ungtammei i. Ya, chieina amingla chachat leikahaina, iram tuila khareliva mamchi hi, mā aming hi chachat lei china, kha chibing chi mashichinthu. Shivāmei. Chivāva hybrid wui hi ina hāngda khalei pa hiva, hybrid wui pa hi chungna da ithum, kharartang sida, IFAK pa shina rāra, o agriculture wui eina rālaga rāyaoda khalei chi, chibing chi i chungna da, kharartang sida, encourage masāngai chi. Kha ithumli awayina kharewui shichinrāda khaleibing chi, chibing chiva shichinsakngai chi. Ya. Pava phasāli sāzaki chi kachungkha leiwo. Chiwui chi, hybrid wui hi ya. Mai production va mathāsālapaiya, kha phasā vang ungsāzada khaleina. Ya. Chieina ithum ningsharmeisei chi chi hāngngaiya. Chieina ithum Vareshi akha shoklāk eina thangthang ithumli somida khalei hila, kashakazā mavālākla somida khalei hila, ithum shānkhui theilāk eina ringvāsei chi chi hāngngaiya. Chieina James wui 1 wui 22 li hāngkahai thāda, nganākhuikahai maningla, khuikahai mang maningla, otsak einala sāshoksei chi chi hāngngaiya. Kasāngkha matuivāhaira, pingaila zanglei, ya, chieina ningshinahaira chi chi hāngngaiya, hina kuphaowa. Matuikhuiphalo. Atam mikei. Ningshinaire, arui ma'am doctor na ithumli mathālāk eina hāngmihaire, nganākhuira da phaninge. Kha ana kahāng chili ithumwui eina kateo ngatei chang, awui chi chang. Kachangkhat ningshi, ana hāngtāmi kahai chi repeat sāngasakngai phāye. Kala hithā lecture hi khangatei atamlila hāngngasakngailuiye. Kachungkhala hāngkhavai vātlei phāra kaji shitkasang leiye. Aja matailāk eina ithum vākva vegetables ningkachainai chang. Squash hāngchai chonna shi khi hāngchai khala jiakha every day achakla squash thāhaire da ithum complain sāye. Kha arui china kachungkha theikhui leira da phaninge. Sā mazangkha khumkorli kaphimi sāla zat mamayida khara. Ana hāngda khalei chi quite opposite ne, aja ishi hāngmida khalei. Ithumva sā mazangkha meeting la mashokmane chang. Meeting vāra jilaga sā mazangkha meeting mashoklim kho. Chi ithumwuili ningli chithāda leisāphalungkahaine, chi culture sāchikahaine. Ithumna custom sākahaine. Squash shaipenna kahai. Yang, laga mi picnic vā jila. Laga naoshinao pāshi jila hoksā kashai kahaili tāye phanit kupta da raida. Chieina as da picnic vālaga, cho chaore, hoksā makashaibing chi pāng khangkālu. Naoshinao pāshina tik thāda khangkāngaine yang. Hoksā makashaibing squash chieina thāda kutao chi ya. Ngaironda yang. Shokra. Makashok maningmane chithā chi. Alright, ina aram mangachin sāki kachi program chi highlight sāngaiye. Phākazā atam hi 4 to 5:30 li leipapamra. Phākazāwui seihā hi Secretary PWS Maku Baptist Church. Ngazin khokharum ranyi hi 6 to 8:30 PM li khuikara. Thanmi hi yaruiwobingna thanmipapamra. Haokaphok laali ithumwui lakwui, KKL number 333 chi sāngarumra. Haokaphok seihā hi Chairperson PWS Chahong Khullen Baptist Church. Ningkashi pāngran hi Women Department wui eina khuimiranu. Achava masotlaa competition hi maleithura. Chieina aramva masotlaa sāngaibinglila welcome sāra. Varetui pāmi hi Chairperson PWS Nguyophung. Hanphutlaa sāda Praise and Worship Team na thanmira. Matuimi hi Reverend Remember Rimai, Senior Pastor UTBC, UBC. Awui tuipongna mikumo nali kahona. Chiwui thili result declaration leira. Result declaration wui thili farewell and installations of WEC hi Reverend Sorengam Ningshen, Executive Secretary, ETNBA na khuikāmira. Ningkashi tui hi local church, kakhaneli Women Secretary eina ETNBA na khuikāmira, kakuplaa sālaga ithum aja ngazinwui alung hili khuikāki kaji chi, kakup seihā hi Pastor Shingja Baptist Church na khuikālaga ithum philan khāngkatā ranyi chi ayarli singkā khavai sāra. Hina ajawui, aja ngazinwui program na, saikorali ningshira. Timing pa chili thāda correction akha sāmingai, ngazinwui khokharum hi 5:30 li haophokra, chieina chi katongana note sāmilu. Mashunwui session ringphāya, kathā yarui. Ningsanglāk eina nganāda khalei thāda theiya. Matailāk eina mangā shongpamda khaleiya pastor bing. Ningyānglāk eina kaji shālaga ringphāya. Kachungkha tamkhuira da ina shānkhuiya. Tamkhuilāk haira, athum hi meeting kha zatda moyang. Da phāhaira jo. Arui ithumwui ngashun hi session kupsang haosa. Makupsangranglakha ina hiwui thichangli program akha leiya chi ina highlight hāngmingai jiva. Program hi kuphailaga prayer and consultation program da akha zangda leira. Chiva chi hi ishiwui khangachang seihā sākahaiwui thili khuikāra, khipānakha ayar mashokmilu. Kha mayarnaobingnava hi kuphaiakhava shokpaira. Khangachang seihā sākahaiwui thili shokpaira mayarnaobing. Kha shanaobing BWS katongkhava pammisālu kaji hi nathumli hāngkhangaina. Ara khangachang laa KKL number 77, 77 sāra, kakup seihāli Pastor Langhe Baptist Church ana sāmiranu. Hello, check. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Hello, hello, hello. Seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya, ithum saikorali nganaokhamiya Kasā Akhava Varivara, arui ngashun pung atam tharanli, Varivara ithum saikora rākazipda nawui mangāli, church kaikhana, Varivara nawui masotlaa eina yarui saikorali lumlong ngasakda nali masotmikahai. Varivara nana theiya, kala ithum saikorana kathar church li kazipda namili masotmingarumhaira. Kala chimang machila, nawui rao akhana nawui kathar tuili khi hānghaili khala kaji, nawui kathar tuili pheisin sālaga, mikumo ithum mirinli kathāda asā phasā mathāngasakra, kala ithum mirin, okpai mirin thāda ringvākha phāmeikhala kaji Varivarā, ana ngararli eina na kathara tuili pheisin sālaga, chānsam sālaga, hithāda zangda khalei ithum saikorali tammi kahai chiwui vang, Varivarā nawui mingli kachungkha ningshida leiya. Tammida khaleiya ojāwui tunglila Varivarā nana ngasomida, zatvākida khaleiya pheikar shongza, nawui vang pingpangmeida otram sāshapkhavai pangshap mimilu. Aja zimiksho rāzangda khaleiya nali shitkasanga mipha saikorawui tunglila nana ngachonmida, nganākakhui himang eina matanghaila, ithumwui mirin okthuivākida khalei pheikar shongza, mataikasang, ngacheekasang, kachi khuirāmilu da chiwui vang seihā kasāna. Arui pung atam tharanwui ngashunwui session hilila, nana chingri Varena rāphokda ithum saikorali, nana hokphok eina suilaga kakup eina nana thānkhuiwui vang nawui ming ningshihaira. Arui ithumli kathara church hiwui eina chingri Varena chihomikhavai, Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen.